Sgôl i bechgyn blwyddyn naw, Ysgol Glanamor, plîs ein ffordd i cael ei trin rhwngla. Can you unite boys, Ysgol Glanamor, please make your way to Contemporary please.
10-minute lead on it. The next game is and it's they are best improvement now. The boys year 9 competition are highly
Stephen, smoke?
3, pitch number 3, Maestecom, Ysgol Gordonama. Harry Pedwar, pitch number 4, Carl Newman, Ysgol Basnawn. Harry Pimp, pitch number 5, Bishop of Landa, Neutron School. Harry Quaid, pitch number 6, it is Leyland School, Newbridge School. Harry Dyke, pitch number 7, Harvard West High, Ysgol Point High. Harry Oyd, pitch number 8, Bishop Gore School, Ysgol Gorteifi. Harry Now, pitch number 9, Bishop St Com, Llanishen High School. Harry Day, pitch number 10, Ysgol Gorwai, Ysgol Basnawn. Harry Nundig, pitch number 11, Whitchurch High School, Ysgol Pwllheli. Harry Jada, pitch number 12, Cyfarthfa High School, Cymru y Gwynfi. Harry Tree, pitch number 13, St Silos, Ysgol Llanhynnoedd. Harry Pedwar, pitch number 14, Sprinkle and Top, Ysgol Gwyn. Please now inform UKID Gatwick and the board. Please make your way to the pitches ready to kick off at the loud clock.
Theo, hold your line, go quick, hold your line. Hold your line. Set. There's fine. Theo, go out now. Theo, out the back, yeah? Go! In the line. Go! It's me on! Right tackle! Oh, yeah, go on, right, give it to him! Give it to him! Go! Same way!
Commons, Macron, USW, Prifysgol Merchenni, Edwin Dorian, Coleg y Cymoedd, Sean Cysdrel a Prifysgol Bangor. Remember to head over
pitch number 4, Ysgol Fawr Cymru, Ysgol Iwan. Carrie Pym, pitch number 5, Rafacon, Rafacon. Carrie Quaid, pitch number 6, Eastern High School, Ysgol Ystafell. Ac yn ei dysgu yn bechgyn 2011 in the four-year level competition. And Carrie Sain, pitch number 7, Henry O'Con, Ysgol Roegan. Carrie Boyd, pitch number 8, St John Baptist, Ysgol Bartholomew. Carrie Now, pitch number 9, Bryn Celynnog, Ysgol Uwchradd Aberteifi. Carrie Day, pitch number 10, Abersychan, Newbridge School. Carrie Nina Big, pitch number 11, Lewis School for Falcom. Carrie Rina Tree, pitch number 30, Ysgol Bryngwyn, Ysgol Granta. And Carrie Rina Pedwar, pitch number 14, Bishop Philcom, Ysgol Dyfryn.
School, Sanderson High School. Archive 3, Pitch number 3, Bayside School, West Norman School. Carrie Kim, Pitch number 5, Ysgol Calon Cymru, Ysgol Rywai. Carrie Quaid, Pitch number 6, Islwyn High School, Ysgol Rwyl. Carrie Dimitri, Pitch number 13, Rwdman School, Ysgol Rwyl. Carrie Edward, Pitch number 40, Sanderson High School, Ysgol Ystadau. Ymddeheuriadau y gêm nesaf ar Caerdydd, the next game of pitch number 1, and just as they have batted blwyddyn unig, in the boys level competition, St Kenneth School, Ysgol Rwyl.
blwyddyn naw, in the boys year 9 competition, mae'r Caerdydd E, pitch number 1, Cowbridge Com, Ysgol Glantar, Caerdydd 2, pitch number 2, Cromwell High School, Ysgol Broad Neville, Caerdydd 3, pitch number 3, Basic School, Lewis School, Caerdydd 4, pitch number 4, Ysgol Glanamor, Ysgol Maes Gwendraeth, Caerdydd 5, pitch number 5, Caerdydd Com, Ysgol Bromyddin, Caerdydd 6, pitch number 6, Fitzallen High School, Ysgol Bodir, Caerdydd 7, pitch number 7, Bishop Gore, Ysgol Croesau, Caerdydd 8, pitch number 8, Harford West Ysgol Gorseidi, Caerdydd 9, pitch number 9, Bishop Com, Ysgol Portsmouth, Caerdydd 10, pitch number 10, Seneddon High School, Ysgol Bowai, Caerdydd 11, pitch number 11, Cwmrynnu y Gwynfi, Ysgol y Fwseri, Caerdydd 12, pitch number 12, Cyfarthfa High School, Whitchurch High School, Caerdydd 3, pitch number 13, Bryn Celyn Com, Ysgol Llangennau, a Caerdydd 14, pitch number 14, St Ilos, Ysgol Brynwyr.
pitch number 3, Cardinal Newman, Mindset Tom. Kylie Hedgeworth, pitch number 4, Escrow Dublin, Escrow Glasgow. Kylie Kim, pitch number 5, Idris Davis, Rosemont. Kylie Quinn, pitch number 6, Bishop of Landa, Newbridge. And executive second in the boys year 11 competition are Kylie Stein, pitch number 7, Escrow Glasgow, Escrow Bowen. Kylie Boyd, pitch number 8, St. John. Sorry, Cindy Gale and Kylie Boyd, no game, pitch number 8. Are Kylie Now, pitch number 9, Bridgerton on Newbridge. Are Kylie Day, pitch number 10. Pitch number 10, Aberdeen School, Escrow Savera. Kylie Davis, pitch number 12, Escrow Broadcast, Escrow Morgannwg. Kylie Reedy, pitch number 13, Escrow Dublin, Escrow Glasgow. Kylie Reedy Hedgeworth, pitch number 14, Bishop Simcoe, St. John.
Rochester heddi bod cyfle i ennill Ion ddim am y flwyddyn. Wnewch yn siŵr eich bod yn mynd draw Babell Ion i gofrestru gyfer y cyfleoedd. Os hoffwch hefyd yn dermyn lluniau bio o geiriau dau a meddwl, please esblaw Babell. Make sure you use the video test and get signed up to the video competition where you can win a free hero for a year. Also, if you want to see footage from pictures 2, 3 and 4, please coaches make your way to the video test.
just off the pitches, please ensure you go and moving past that van immediately. Please go and move your minibuses immediately. Game match up on weekend in the next game is 20 to 1. And it gets to play a second blwyddyn in the boys year 11 competition. At Caerdydd E, pitch number 1, Llangallwr, St Helens. At Caerdydd 3, pitch number 3, Beisled, Ysgol Glanhari. Caerdydd 5, pitch number 5, Israel High School, Ysgol Rhydwain. Caerdydd 6, pitch number 6, Wicked High School, Ysgol Gaerdydd. Caerdydd 3, pitch number 13, Rosemont School, Ysgol Estrada. Caerdydd 4, pitch number 14, Dunedin High School, Ysgol Gwyngyll.
Helo a chroeso nôl I Geau Poncana yma yng Nghaerdydd. Yma ni efo Ysgol Gyfun Gymraeg Llangatug yn erbyn Ysgol Saint Llennydd. Dyn ni efo Llangatug yn y gwyrdd a melyn a Saint Llennydd yn y gwyn. A dyma Saint Llennydd yn ymosod yn gynnar iawn yn y gêm ma. Saint Llennydd yn y ddwylo nawr o Cam Lewis. Ceisio mynd i'r asgell, ond knock on na. Bydd yn sgrym I Ysgol Gyfun Gymraeg Llangatug. Ddwy tîm gryf Ysgol Llangatug. Dyn nhw efo 10 Luke Harris chwarae I Osprey dan 16. A dyma nhw'n dod nawr. Ysgol Gyfun Gymraeg Llangatug. Ceisio ffeindio'r gap. Dyma Logan Evans. Lawr ar y llawr. A kick-off B Saint Llennydd. Peidio ar nangos y bel. A dyma nhw'n ddod nawr i'r rhif 6. Zijun Hee. A Zijun Hee ar draws y llinell. Sgôr gynnar am Saint Llennydd. Pwysau gryf gan y tîm yn y gwyn. A fel canlyniad, Zijun Hee dros y llinell. A'r sgwr a cain ma. Saint Llennydd 7. Ysgol Llangatug 0. Dylan Olsen nawr. I ddechrau ni fant. Gicio'r dde chwyth. Gan y ddwylo. O Ryan Lewis o Ysgol Llangatug. O, yn eto. Yn anffodus. Mae'n cael y bel I sticio I ddwylo. Knock on a gan Logan Evans. Tîm rygbi gryf ma yn Ysgol Gyfun Gymraeg Llangatug wedi ennill y cystadleuaeth bowlin bechgyn blwyddyn nôl yn 2022. A dyma Saint Llennydd nawr. Lucas Osolinski rhoi bel I mewn. Ysgrym llwyddiannus I Saint Llennydd a troi arbennig o dda gan Caelan Parsons. A knock on na a mae'r bel nôl yn y ddwylo o Ysgol Llangatug. A dyma ni Luke Harris. Chwarae I gwylch dan 16 a dyma yw'n ddod lawr yr asgell chwyth. A Luke Harris dros y llinell y chwarae'r I eilio amdano fel nes I ddweud. Ac wrth gwrs mae Luke Harris sydd efo'r gais. Chwarae'r I eilio dim just yn y gêm, dim just I Llangatug, ond y cystadleuaeth I gyd heddi. A felly, trosiad a flwyddiannus. Saint Llennydd dal I fod yn y blaen. Mantais o 2 bwynt a mae bel yn jyglo gan Cam Lewis, ond mae'n dal ati. Da bel wedi gael ei algylchu. Dal yn y llaw o Saint Llennydd. Zijun Hee. Sgorio'r cais. O, am chwaraead na gan Saint Llennydd a maen nhw'n ymosod lawr yr asgell chwyth. Dyma Cam Lewis yn ddod. O, na'r pas a naclus. A dyma ni, y bel nôl yn y ddwylo o Ysgol Llangatug a gallen nhw ymosod unwaith eto.
O, am daclwyddiad da gan St Kenneth, a dyma nhw i ffyrdd unwaith eto. Zijan hi yn frwydro yn erbyn y llinell. Am effin, ysgol Llangadog ac yn ennill y kick-gosb, a dyma nhw'n mynd nawr yn gyflym. Dyma ni, Oliver Sheen. O, ac mae'r bêl di gael ei knocked on gan Cam Lewis. A kick-gosb na i Llangadog. Amser i ryddhau bach o bwysau ar ei linell amddiffyn. Bale yn mewn i sgwr, mae Bale yn llac yn wedi cael ei pigo i fyny gan Luke Harris. A dyma fe'n ddod eto. Jacka ar y ffordd mae'n camu. A nawr mas i asgach chwyth. Mae'n mynd i'r gornel nawr i rhif 5 i ysgol Llangadog. Ac ar draws y llinell maen nhw'n mynd. Ac o 7 ddim i lawr. Mae ysgol Llangadog efo'r mantais yn y blaen. Ond trosiad aflwyddiannus yna, dwylo ar ei phen. Felly mae'r mantais yn aros. Just a 3 point i ysgol Llangadog. Ac felly, Luke Harris i chwarae reilio. Jacka pa mor uchel mae'r bêl. Fel canlan i'r kick. Yn y dwylo o ysgol Llangadog on knock-on arall. Ac unwaith eto mae'r bêl yn y dwylo o ysgol Llangadog. Safle gwych iawn. O, allan nhw. Un mwy siawns. Nhw'n gael un mwy siawns i ymosod ar linell amddiffyn St Kenneth. A dyma Luke Harris. Mas i Logan Evans. I nôl i Luke Harris. O, Jacka pa mor gyflym yw ei draed. A syth dan y bostyn mae o'n mynd. Ac am amser i sgorio. Just cyn hanner amser. Luke Harris. A bydd rhywun allu i stopio. Sa'n siŵr. Ar y funud, dyn nhw'n gallu. Hanner amser yma ar Cain yng Ngheuau Pontcanna yng Nghaerdydd. Ysgol Llangadog efo'r mantais. Dyn nhw yn y blaen, 17-7 yn erbyn ysgol St Kenneth. The game I messed up, I'm not draw. The next game's at 1 o'clock. And it's just to say a second blwyddyn now in the boys year 9 competition. Our Cardiff E, pitch number 1, Brimsig School, St Kenneth School. Cardiff Dau, pitch number 2, Cardiff High School, Ysgol Gymraeg. Cardiff 3, pitch number 3, Ysgol Galan Cymru, Ysgol Gymraeg.
Dyma ni te, nôl am yr ail hanner, St Kenneth, sy efo'r bêl yn ei ddwylo. A maen nhw'n mynd am y cic, dych chi ddim yn gweld hyn aml mewn rygbi sevens, mae belled, ond am cic lwyddiannus. O hynny. Ieuan Thomas sy efo'r bêl. A edrych ar y gic arall nawr. St Kenneth yn ceisio mynd am y gêm gicio. Ceisio rhoi gêm arall nawr yma ail hanner. Ceisio mynd tu ôl y llinell amddiffyn Llangatog yn ceisio cael bach o lwyddiant. A maen nhw efo tafliad yma. Felly ysgol Llangatog i roi bêl nôl mewn. A dyma ni, Luke Harris. Luke Harris, ser yn y gêm, a dyna o'n mynd unwaith eto. Diolch o pa mor gyflym yw ei thraed. A Luke Harris, dys neb yn gallu stopio fo. Neb yn gallu stopio fo, wrth i fe mynd dan y pist. Anhygoel. Sdim geiriau i ddisgrifio ba mor gyflym yw Luke Harris. Dwi'n edrych mas o geiriau. A dwi'n meddwl dyma Luke Harris nawr ar ôl sgorio 2 gais mae e'n bant nawr. Eilydd i Llangatog. Toby Williams nawr sydd ar y cae yn lle Luke Harris. A fi St Kenneth. Fi nhw'n anadlu. Anadl o relief ma. Felly yn y ddwylo te. O, Dylan Olsen. Dyma St Kenneth yn dod nawr. A yn creu rhywbeth mas o ymosodiad ma. Lucas Osolinski. A Lucas Osolinski di ffeindio gap yn y llinell amddiffyn Llangatog. O, yn amdacl. Ond dyw e ddim yn ddigon i stopio Lucas Osolinski. Nôl ar ei draed yn gyflym a trosiad gyflym iawn mae ysgol St Kenneth moyn. Maen nhw'n arogli. Maen nhw'n deimlo. Maen nhw'n gallu ddod nôl yn y gêm ma. Maen nhw'n moyn mynd yn gyflym. Dylan Olsen, da bêl yn ei ddwylo. O, am gic na, Llangatog na, cic i'r bêl. Mas o'r cae a mae'n tafliad i St Kenneth. Dyma St Kenneth yn mynd yn gyflym. O, bêl yn llac. Ond yn y ddwylo o Dylan Olsen. O, yn bwrw mlaen. Yn ôl y dyfarnwr. Bêl di gael ei bwrw mlaen yn felly nôl yn y ddwylo o Llangatog. Amser nawr i nhw ymlacio. Rhyddhau bach o bwysau. Sy wedi fod ar y linell amddiffyn am y cwpl o munudau diwetha. A felly masgo, ond mae St Kenneth di ennill ma. A mae'n mynd yn gyflym. A mae'n gael y bêl mas nawr i Harry Townsend. Ffein y wagle. Lawr y canol a nawr maen nhw'n mynd lawr yr asgell dde.
The Ian Thomas ma. Mae'n basio i Jay Cooper. Lawr yr asgell chwyth. A dros y llinell ma o'n mynd. A gais i St Kenneth. A Iwan a ddigon o amser nar iddyn nhw ddod yn ôl yn y gêm. Siawn sgrif iawn. Ond bydd yn trasiad anodd. Ac trasiad aflwyddiannus nag felly mae'r mantais yn aros i 5 pwynt i Ysgol Llanghatug. Set up! Let it go! Cic ddwfn iawn gan St Kenneth. The Bill dal i na. Wedi mynd yn mas. Nôl at y llinell an y ffordd ma nhw'n mynd. Nick! Keep the ball! Llanghatug ma. A the Bill wedi mynd ymlaen. Yn ôl y dyfarnwr mae o wedi. A felly y Bill nôl yn y ddwylo o Ysgol St Kenneth. Chi'n meddwl na bydd mae siawns ola un nhw ymosod. Gael rhywbeth mas o'r gêm ma. Ond, fel chi'n gweld, ar y llun ma, ar y dde, a Luke Harris yn nôl ymlaen i Ysgol Llanghatug. Eilydd dim meddwl oedd angen cael ei wneud. Felly dyma St Kenneth nawr yn mynd ymlaen gyda Bale, gyda Dylan Olsen. Mynd i'r asgell chwyth nawr gyda Ben Maguire. O, amdraid dda gan Ben Maguire. O, mae'r Bale yn llac. A mae Toby Williams. Gallu gic o Bale mas o'r cae. Ac ddal ati. Llanghatug ma yn ennill a cae 1, 24-19. Please inform the PAI get win o fewn y 2 munud nesaf. Please make your way to the pictures to begin in the next 2 minutes.
Oedron. Please sicrhewch eich bod yn mynd i sefyll eich ceir. Mae traffic orders ar y ffordd lawr. General reminder, if you have parked illegally around by the pitches, please ensure you go and remove your car immediately. There is a traffic order on its way down.
Sam ugain munud wedi un, the next game is 20 past 1. And I just to say, I'm back in Brydon now, in the boys' unite competition. Ar cael un, pitch number 1, Ysgol Brodyn ar Ysgol Glantar. Cael 2, pitch number 2, Talbot Cop, Cwmran School. Cael 3, pitch number 3, Bayside School, Ysgol Maesllyn. Cael 4, pitch number 4, Lewis School, Ysgol Glanmor. Cael 5, pitch number 5, Hedley on Cop, Ysgol Brodyr. Cael 6, pitch number 6, Pitsalon High School, Ysgol Glamorgan. Cael 7, pitch number 7, Gowan School, Ysgol Uwchradd Aberteifi. Cael 8, pitch number 8, Ysgol Glamorgan, Ysgol Glanmari. Ac yn just to say, I'm back in Brydon in the boys' year competition. Ar cael 9, pitch number 9, Abersychan, Brynglynnog. Cael 3, pitch number 13, Bishopston Cop, Ysgol Glantar. A cael 4, pitch number 14, St Albans, Ysgol Brynglyn.
Helo a chroeso nôl I GA Poncana yma yng Nghaerdydd, lle dyn ni ar gau un. Ni efo Ysgol Brodynefer yn erbyn Ysgol Glantaf. Ysgol Glantaf. Nawr I ddechrau ni bant yn gicio o'r chwyth i'r dde yn yr streipiau glas. Cicio I Ysgol Brodynefer yn y di a gwyrth. A syth yn y ddwylo na o Ysgol Glantaf. A sydd ma nhw'n mynd nawr yn y ddwylo o Dewi Harris ac amrediad bwerus gan Dewi Harris, a mae dan croesi llinell mae o'n mynd ac am ddechreuad nawr I Ysgol Glantaf. Ediad bwerus gan Dewi Harris yn linell am ddiffyn Ysgol Brodynefer methu delio gyda'r bwer. Mae'r trosiad yn aflwyddiannus ac felly y mantais I Ysgol Glantaf 5-0. A dyma ni te, Ysgol Glantaf I gicio yn chwyth i'r dde unwaith eto, a bydden nhw'n cael yr un canlyniad na yn y ddwylo nawr o Ysgol Brodynefer. Siwns gyda nhw I mosod yn y gêm. Methu ffeindio gap ma nhw Ysgol Brodynefer. Dyma nhw mae bel yn llac yn ôl yn y ddwylo o Ysgol Glantaf ma. A dyma nhw ceisio lledaenu'r bel nawr i'r dde ac yn ceisio mynd mewn y corner nawr yw'r I-19 o Glantaf, a dan y pist mae o'n mynd ac ail gais I Ysgol Glantaf. Trosiad llwyddiannus ac mae un nawr 10-0 I Ysgol Glantaf am ddechreuad. A felly unwaith eto nawr am gic na gan Ysgol Glantaf. Ddim yn gweld hynny aml, ond maen nhw wedi gweithio. Bel yn y ddwylo. A bydden nhw'n ceisio nawr mynd am y trydydd cais. Mae bel yn llac yn dal yn y ddwylo o Ysgol Glantaf. Dyma ni Stefan Davies yn neud yn well chwarae ar ddechrog. O! A bron di gamal Lawr asgell de ac am dacl na gan Ysgol Brodynefer I gythio Glantaf yn ôl, ond dal mae Glantaf yn mynd. Dal maen nhw'n ymosod. O, ac am bas i'r asgell chwyth, a na maen nhw mewn unwaith eto. Ysgol Glantaf trydydd cais o'r gêm. A dwi ddim mewn unrhyw rwysio gobl. Dan y post yn drydydd gais. A trosiad llwyddiannus. A mae Ysgol Glantaf efo sgôr ar ddechrau gêm. Unwaith eto, welediad. Ni wedi gweld llawer mor belled. Glantaf yn cicio o'r chwyth i'r dde yn y ddwylo o Brodynefer, ond na, daclwyddiad arbennig unwaith eto gan Ysgol Glantaf, a maen nhw I mewn. Yn dacl da. Dal yn fyr Ysgol Glantaf, ond bydden nhw'n barhau I nocio ar y drws. Barhau I gnoi ar y drws, a dyma nhw'n ceisio mynd i'r asgell de. Yn y cornel, mae Ysgol Glantaf yn mynd. A ma nhw efo pedwerydd gais y gêm. Rhedeg I ffwrdd da gêm ma.
Unwaith eto. Cyfle am Joshua arall gan Ysgol Glantaf. Ond mae'n Joshua ar lwyddiannus. A felly ddim yn ei te. Ysgol Glantaf. Geg i'r chwithio fe unwaith eto. Kick-off na i Ysgol Bro Dinefr. Siwrns iddyn nhw ymosod. Aeth nhw gadael eu hanner. Na ni weld. Dacl dda gan Ysgol Glantaf. Llinell am ddiffyn gryf iawn. Ysgol Glantaf yn llwyddo i dal Ysgol Bro Dinefr i fyny. Unwaith eto bel yn y ddwylo. O dîm yn y glas. Scrum gyflym gan Ysgol Glantaf. Allan nhw sgorio 5 gais o'r gêm. A maen nhw yn gallu. Croesi llinell i'r rhif 17. A dyna'r 5 gais o'r gêm i Ysgol Glantaf. Maen nhw'n mwynhau a cael hwyl ysbryd efo. A'r cain ma. Yn trosio ar aflwyddiannus fyna. Da ni'n barhau i fynd. Unwaith eto, rhif 9 Ysgol Glantaf i gicio. A cic ddofn Ysgol Glantaf, maen nhw'n gwybod. Da nhw'n gallu i'r pwysau uchel. Ar Ysgol Bro Dinefr a maen nhw mewn berl ma ac yn gais arall. Datglwyddiad tu ôl i llinell gais. Ac am gais da Glantaf y bwysau. Nhw wedi rhoi ar Bro Dinefr fyna, ond trwy'r gêm amhosib i ymosod yn erbyn. Joshua lwyddiannus ac hanner amser i Ysgol Glantaf 32-0. Ddim ond hanner amser am berfformiad gan y tîm yn y glas. Ac felly sgôr at hanner amser Ysgol Glantaf 32, Ysgol Bro Dinefr 0. The next game is 22, and it's just to say a bechgyn blwyddyn 11 in the boys year 11 competition. Our Caerdydd E, pitch number 1, Sanderson High School, St Kenneth. Our Caerdydd Pedwar, pitch number 4, Sanderson College, West Monmouth. Caerdydd 5, pitch number 5, Ysgol Bro Dir, Ysgol Rydwain. Caerdydd 6, pitch number 6, Whitchurch High School, Ysgol Calan Cymru. Caerdydd 7, pitch number 7, St John Baptist, Ysgol Gywedem. Caerdydd 11, pitch number 11, Sports Hall from Ysgol Bro. Caerdydd 8, pitch number 10, Ysgol Ysgrifenna, Ysgol Uwchradd Aberteifi. Caerdydd 12, pitch number 12, Lewis School, Ysgol Bro Morgannwg. Caerdydd 3, pitch number 13, Sanderson High School, Rougemont.
Ac ail i pedwar, pit number 40, ysgol Goldwai, ysgol Gwynfryd. Please don't afford KI and barrel. Please make your way to the pitches ready. A felly ni nôl nawr am yr ail hanner ma. Ysgol Nantaf gyda mantais enfawr. Mantais iachus iawn. 32-0. Dapa fynd nawr. Gan Ysgol Nantaf. A ddwylo ar dderchog na. A dyma nhw'n ymosod lawr yr asgell di. Allan nhw'n mynd lawr y ganol. Siach ar y bweron. Siachar ar bwer ac yn y gornel de ma nhw'n mynd. Ac am ddechreuad i Nantaf i'r ail hanner. Ddechrau lle dyn nhw wedi orffen. I hanner gynta. Ac yn barod Ysgol Nantaf efo'r gais. Rhif nawr Nantaf ond siad aflwyddiannus. Mae'n diwrnod gwyntog mas na. Gwyntog iawn. Ac felly, bel yn yr awyr. Wel, lle byddai'n mynd, yn ni ddim yn siŵr. Hynny ni'n gadw y gwynt wneud y siarad ma. Dyma ni te. Nantaf fi ymosod. O'r di chwyth. I ddechrau ni bant. O, casgliad yn jasbyr. Ac felly bel nôl yn y ddwylo Ysgol Brodyn Efyr. Ar y llinell llan i'r ffordd. A dyma nhw nawr. Amser i ymosod. Yn yr hanner Glantaf. Am y tro gynta'r gêm. Fe allan nhw'n neud o. Maen nhw'n ceisio mynd am y gic. Ac am casgliad. Mad o chaso fe. A dyna ni Ysgol Brodyn Efyr. Gais gynta'r gêm. A trosiad llwyddiannus na. Na, trosiad aflwyddiannus hwnna. Ac felly Ysgol Brodyn Efyr dal ar y 5 pwynt. Ond dyna be maen nhw'n gallu wneud. A maen nhw'n ymosod. Bwysau uchel. Bwysau gryf mae Ysgol Nantaf yn rhoi ar Ysgol Brodyn Efyr. Heb wedi cael llawer sians y gêm ma. Ond pan nhw yn cael y siawns, Brodyn Efyr yn beryglus. Ond dyma ni Ysgol Glantaf, yr un mwy beryglus. 37-5 yw'r sgwr yma'r Cain yng Nghaerau Poncan yng Nghaerdydd. O, ac am ddwylo. Gaflym iawn da'r bel yn y ddwylo. A mae Glantaf yn mewn unwaith eto. A dan y pist mae o'n nhw'n mynd. 40 pwynt i Ysgol Nantaf. 42. Waw. Am sgwr. A trosiad lwyddiannus na gan Ysgol Nantaf. Lan i 44 pwynt. Nawr, dyn ni heb wedi gweld llawer o gemau mor belled. I weld tîm sgorio 50 pwynt. Glantaf. Cael siawns dda yma. Gic dyfn syth yn y ddwylo Ysgol Brodyn Efyr. O, ac am ddacl dda, mynd am y draed. Ond dal mae'r bel yn y ddwylo o Ysgol Brodyn Efyr a maen nhw'n ddod. A gic osb ma i Ysgol Brodyn Efyr. Cisio mynd yn gyflym, ond mae Dyfarnwr yn dal nhw'n ôl. Mae'n hapus gyda'r penderfyniad ni, ond dyma nhw'n dod. O,
O, gam ddwylo gwych. A mae Brodyn Efer yn mewn. Ond yma fo. Unwaith eto, pa mae Brodyn Efer yn ymosod. Maen nhw'n gallu fod yn dîm beryglus iawn. Siosiad llwyddiannus na hefyd. 12 pwynt ar y byrdd i ysgol Brodyn Efer. Cais ar ddechrau, dwy gais ar ddechrau gan ysgol Brodyn Efer. Gic uchel iawn, son sydd yn ddwylo o ysgol Lantaf. Da ni'n gwybod, maen nhw'n gyflym iawn gyda'r bêl yn ei ddwylo. O, ac am wych gan ysgol Lantaf. O, dacl gryf na. Ond dal yn ei dwylo o ysgol Lantaf. Gisio redeg, lyr asgell ddi. Di bwyr, ag efo bwyr. Yn dal yn mynd ysgol Lantaf. O, edrych. Jacha pa mor gyflym maen nhw efo. Pa mae'r bêl yn ei ddwylo. A maen nhw'n mynd mewn am gais arall. Ysgol Lantaf. Methu wneud unrhyw beth arall ond gymeradwyo. Oherwydd hynny yn gais o safon uchel. A trosiad lwyddiannus i ysgol Lantaf yn golygu mae nhw wedi gyrraedd 50 pwynt am berfformiad gan y tîm yn y glas. A sgwr tyfynol ma ar cae 1 yng Nghae Poncana yma yng Nghaerdydd. Lantaf 51, Brodyn Efer 12. Helo a chroeso nôl i Gaeau Poncana yma yng Nghaerdydd, lle da ni'n cael ysgol Llanisian yn erbyn Saint Kenneth. A dyma Llanisian yn ddod yn ymosod i gyflymder yn gynnar iawn yn y glas. Dyma ni, grŵp A ar cae 1. Shiloh, watch behind you, Val, yeah? Otto, watch blind. Scrum gynnar nawr yn y gêm i ysgol Llanisian.
Da di'n grif ma. Rhif 21. Giles. I roi Bailey mewn i'r scrum. Dwy dîm gryf mawr iawn. Disgwyl gêm ffisegol ma, gêm cyfforol rhwng y ddwy dîm. A na mynd i sgam gyfym iawn. Yn y ddwy lo, Keelan Parsons ceisio ffeindio wagle. I bigo i fyny. Na gan Jake Harper. O, ddwylo da gan St Kenneth. Dyma Harry Townsend lawr yr asgell chwyth. O, ag am dacl na da. O, gam sef na di meddwl. Gan St Kenneth. A na mae Llanisien yn gallu mynd yn gyflym gyda Giles. A mae'r bas yn llac. O, lle mae'r bel yn mynd i bwnsio. Ond da iawn gan Wiles. Ni'n gael y bel. O, Jacharig droed na. O, gam ddwylo. Gan ysgol Llanisien. Lawr yr asgell dde. O, gam dacl gan Declan Colt. Ond e ddim yn digon. Oherwydd mae Llanisien dros y llinell gais. Ac arbennig, cais arbennig na gan Llanisien. Draed arbennig, ddwylo gyflym. Be, da ni ddisgwyl o rygbi. Saith bob ochr yma. Unwaith eto, safon uchel. Ar ddangos ma yn y cystadlaethau. Wythnos arbennig o rygbi, da ni wedi gael mor belled. A da ni yn cael mwy. Hyd at dydd Gwener. Ac felly, dyma Giles. I ddechrau ni bant. Ond gigbyr iawn fyna. A mae Bill nôl yn y ddwylo, St Kenneth. Keelan Parsons. I ddechrau ni bant. Bill o Dylan Olsen. Dyfos nawr. I'r asgell. O, am ddwylo dda gan St Kenneth. Chwarae iawn. Oliver Sheen, lawr ar y llawr. Bill yn llac yn wedi cael ei bigo i fyny gan Jake Harper. Ac yn y gyrn y chwyth mae o'n mynd. Mae o'n croesi llinell ac da ni efo gêm gyfartal. Unwaith eto am ymateb gan ysgol St Kenneth. Siasiad a flwyddiannus sy'n golygu mae gêm dal yn hafal. 5-5. Dwy dîm agos iawn. A felly, Dylan Olsen i ddechrau ni bant. O, ac yna bwrw ymlaen. Dyfar nhw'n dweud. Yna Bill di gael ei bwrw ymlaen gan Llanisien. A mae St Kenneth yn gallu barhau gyda'i bwysau. Barhau roi bwysau ar y linell amddiffyn Llanisien yma. O, da iawn, ia. Gyda llinell amddiffyn Llanisien. A wedi rwygo mas y ddwylo, ond yr bêl di bwrw ymlaen. Ond mae Declan Coles ar bêl yn ei ddwylo. A bydd y dyfarnwr yn mynd nôl am y maintais, bydd yn. A bydd yn sgrym arall i St Kenneth. Ond na, bydd yn... Na, sgrym i Llanisien. O, wedi cael ei bigo i fyny gan Keelan Parsons. Ond mae dyfarnwr yn dweud cam sefyll. Unwaith eto llinell amddiffyn St Kenneth yn dal yn gryf. Llanisien ceisio ffeindio'r wagle. O, dyna draed da gan yr 13.
Ond datglwyddiad fyna. Meddwl bod Llanisian yn gallu ddechrau'n ddifant unwaith eto. Ond unwaith eto mae Bale yn mynd yn llac. Llanisian methu gael y Bale i sticio yn ei ddwylo yr rhan y gyntaf yma. Ac unwaith eto Bale yn y ddwylo St Kenneth. O, Cian Parsons wedi wneud yn dda fyna. A Zijan hi nawr. Ond unwaith eto, y Bale di cael ei bwrw ymlaen i wedi gweld llawer o un mor belled yn y gêm. A mae Llanisian yn chwarae'r mantais. A maen nhw'n cael y Bale mas i'r asgell dde, lle oedden nhw wedi sgorio ei gais gynta. O, gan Basna, ar rhif 10, ond dacl dda gan Jay Carper, oedd angen creu tacl oedd y bachgen ôl a nôl. Mae'na. O, da iawn gan Oliver Shane nawr yn dal i fyny Bale. Ond mae Llanisian yn dal i barhau rhoi bwysau. Am step. Am gam gan yr 13 Webb. Llanisian dros y llinell. A mae Webb yn mynd o dan y pist. Ac fel ar ddechrau'r gêm, mae Llanisian nôl yn y flaen. Trosiad lwyddiannus na gan Llanisian ar ddiwedd yr rhan y gyntaf. Sy'n meddwl eu bod nhw'n mynd mewn i'r hanner amser 12 i 5 i fyny. 7 pwynt mantais ma ar Cain yng Nghaeau Pontcanna, ma yng Nghaerdydd. St Kenneth yn barod. Maen nhw'n gwybod. Maen nhw efo mynydd i ddringo yn yr ail hanner. Maen nhw'n 7 pwynt i lawr. Ond fel dyn ni wedi gweld yn y hanner gyntaf, dyn nhw efo dyn nhw efo chwaraewyr dda. Chwaraewyr sydd yn gallu. Gam dal na am gasgliad gan Dylan Olsen. A fel o'n i'n dweud, dyn nhw'n cael y chwaraewyr i ddringo'r mynydd ma. Cisio chi deun i'r Bale i'r chwyth. O, ac edrych ar rediad ma gan Cam Lewis. Tros y llinell mae o'n mynd. Cam Lewis am gais. Am rediad bwerus. Ac eto mae'r chwaraewyr o Sant Kenneth. Yn dangos bod nhw yn gallu. Maen nhw efo'r gallu i roi llawer o bwyntiau ar unrhyw dîm maen nhw'n ei chwarae. Trosiad aflwyddiannus sy'n golygu mae Llanisian dal efo'r mantais. Ond peidiwch yn mynd yn yr le. Tynnu efo.
ail hanner arbennig ar un ddweulad i'n meddwl. Dwy dîm. Dim byd yn ei wahanu. Cic ddyfn iawn yn y gornel ma. A gam gic arbennig oes yna tafliad. Na, dyn nhw'n mynd nôl i'r llinell hanner ffordd. Felly dyma lle ni eisiau mynd yn gyflym ma. Ond Bale di bwrw ymlaen gan Llanisian. Mae Bale yn ddwylo San Kenneth. Tîm yn gwyn. Cynrychiol ardderchog mor belled i'r ail hanner. Yn union be o'n nhw angen. A dwi'n siŵr oedd ei fforddwr di ddweud yr un peth. O, Jack ar y ddwylo. Ar yr ediad ma gan Lucas Ozolinski. Wedi cael ei ddal lan o'n ambas i ffeindio Dylan Olsen. A mae'n gais arall i St Kenneth am berfformiad yn yr elhanner mor belled gan y tîm yn y gwyn. Fantastic. Josiad aflwyddiannus na. Gwynt yn dal y ber i fyny. Ond am ddechreuad gan St Kenneth. 3 pwynt yn y flaen nawr. Ar ôl treulio 2 pwynt. No, treulio 7 pwynt. Yn mynd i mewn i'r hanner amser. Am ddechreuad i'r ail hanner. Cic dofyn arall yn syth yn y ddwylo. Ôl yn eisiau yma. A dyma rhif 6 ôl yn eisiau. O, na'n dacl arbennig na. Can Zijan hi. O, San Kenneth. Tafliad gyflym ma na gan San Kenneth. Maen nhw'n osod dacl blamder dyn nhw. Chacha. Felly deun i'r bel i'r chwyth. A Ben Maguire. Chacha ar ei camu. Chacha ar y ffordd mae'n camu. Rwy'n y llinell am ddiffyn Llanisian. Dros y llinell. Gais. Gyda'n y pist. A trosiad llwyddiannus ma. A nawr mae St Kenneth. Mantais o 10 pwynt. Gêm gwbl wahanol i'r hanner gynta. A mae'n creu chi meddwl ar gwynt yn cael effaith ar y gêm ma. Yn St Kenneth treulio 7 pwynt yn yr amser. A nhw'n ffeindio nhw gyda mantais o 10 pwynt yn y blaen. Ond dyma lle ni eisiau yn ddod, peidiwch ysgrifennu nhw bant. O, dyma Leonard. Llawer o gyflymder arno fo. Gallu camu, ond Jacha ar y bwer yn y dacl gan y llinell am ddiffyn. San Kenneth ag am dacl let y Zijan hi. Methu stopio, ond Jacha ar y goesau ma gan Webb. O, ac ddwylo gan yr rhif 23 o Lanisian. A dyw'r gêm ddim drosodd eto. Mae Lanisian nôl yn y gêm. Dwi wedi rhoi siawns. Siawns iddyn nhw nawr. Ond trosiad aflwyddiannus. Mae'n byr. Felly, gêm yn aros 5 pwynt. Dim ond 5 pwynt yn y ddwy dîm. Siawns olach yn credu nawr i Lanisian. Dyma Schofield yn ddod ar y cae nawr. Eilydd i Lanisian.
a bydd yn Schofield i gymryd y cic. Mae'n mynd yn fyr ond ddal casgliad arbennig na gan Cam Lewis. O, bwrw Bale di gael ei bwrw ymlaen gan Sant Kenneth, ond mae Llanisian yn mynd i chwarae'r mantais ma. Ond y gwybod, maen nhw angen sgorio nawr o'r Bale ma, a mae'n mas i Harvey. Harvey mynd yn y tu fewn, a mynd mewn i gornel nawr Llanisian, a maen nhw'n trwyddo. A mae Llanisian croesi llinell, gais arall, gais enfawr, Siosia'r enfawr ma. O, bwrw'r postyn ac mae'n aflwyddiannus, ac felly gêm yn amal 22-22 am gêm ar Cae-1 yma yng Nghaeau Pontcanna yng Nghaerdydd. A mae hynny, dwi'n meddwl, a beth mae'r cystadleuaeth ma'n amdano. Y cystadleuaeth rygbi saith bob ochr ma. Arbennig. Ac felly, sgôr terfynol ma ar Cae-1. Ysgol Llanisian 22. Ysgol Sant Kenneth 22. Helo a chroeso nôl i Cae-1 yma yng Nghaeau Pontcanna yn Nghaerdydd. 2 o gloch nawr ac yn grŵp G o'r urdd saith bob ochr bechgyn blwyddyn nawr. Da ni efo ysgol Heol Ddu yn erbyn Gorllewin Monmouth. O, diolch ar y draed ma gan ysgol Monmouth. A dyn nhw'n mewn
Dan y pist. Ac am ddechreuad. Am ddechreuad i'r ysgol Hale fi. Tawnsio lawr yr asgell. Fe siasiad lwyddiannus. Dyma ni te. Syth yn y ddwylo o ysgol Gorllewin Monmouth. O, edrych ar y gyflymder ma. Gan Gorllewin Monmouth, maen nhw'n dal i fynd. Tiach ar y draed. Tiach ar ei goesau. A syth. Jaws y llinell mae o'n mynd. Am ymateb. Gan ysgol Gorllewin Monmouth. Trosiad lwyddiannus na. Ac mae'n nôl. Gêm gyfartal. Hale fi 7. Ysgol Gorllewin Monmouth 7. Ond am ni te. Cic byr yn fanna, di meddwl. Ac yn ei ddwylo, mae'n mynd i fod nail gyfle nawr i Hale fi i ymosod. A be allan nhw'n neud nawr? Bale yn Siarc yn dal yn y ddwylo Hale fi. Sut dyn nhw'n gallu ymateb ar ôl ddechreuad arbennig? Da ni weld ma. O, am ddwylo dda. Geflym iawn. Dyna rhif 10. Sgorio'r gais am Hale fi. Ond y Bale di cael ei bwrw ymlaen, dwi'n meddwl. A bydd yn nôl yn y ddwylo o Gorllewin Monmouth. Scrum glân iawn gan Gorllewin Monmouth a Jacra. O, Bale di gael ei bwrw mlaen gan Gorllewin Monmouth. Dwi ddim yn hapus gyda'i hunain. Ond am ni te. Scrum arall gan Gorllewin Monmouth i Hale fi. O, Jacra ar y gryfder o sgrym na gan Gorllewin Monmouth. A mae'n glin. Mae'n sgrym glân yn ôl y dyfarnwr. A Jacra ar y rediad bwerus ma gan Gorllewin Monmouth. O, mae'n skipio'r dacl. Ac o dan y pist ma o'n nhw'n mynd. A Gorllewin Monmouth o 7-0 i lawr. Dyn nhw'n gweld ei hun yn arwain. Yn y blaen. 12-7. 14-7 nawr, trosiad lwyddiannus. Am ymateb gan y dîm o Dwyrain Gymru. Dyma ni te, Gorllewin Monmouth, efo cic dyfn. Bale di gollwng, yn ôl yn y ddwylo i Hale fi. Dyma rhif 12. Ceisio ffein o wagle, yn ei llun eich amddiffyn. Gorllewin Monmouth, a mae rhif 13 di ffeindio hynny. A yw'n gael y gyflymder i mynd dan y pist.
A mae o'n gallu. Unwaith eto, di lwyddo i mynd dan y pist. A mae yn ôl. Gêm gyfartal. Ac a un. Heol ddi, 14. Gorllewin Monmouth, 14. A dyma ni'n mynd te. Gorllewin Monmouth, sut maen nhw'n gallu ymateb? Ac am ymateb, gan Gorllewin Monmouth, Checha ar y bwer di ôl y rediad ma. Ond am dacl na, gan Heol ddi, ond am bas. Am meddwl gyflym gan Gorllewin Monmouth. A unwaith eto, maen nhw'n ffeindio'u hunain nôl yn y blaen. Just cyn an yr amser. Am amser wych i sgorio. Am ymateb. Ond trosiad aflwyddiannus ac felly mae'r mantais yn aros i dim ond 5 pwynt. Wrth i'r ddyfarnwr chwythu am hanner amser. Ac felly, sgorad hanner amser. Ysgol Heol ddi, 14. Ysgol Gorllewin Monmouth, 19. A dyma ni te nôl am yr ail hanner. Heol ddi i gychwyn. Cicio dde. Chwyth i'r dde. A Bale di gael ei gicio nôl gan Gorllewin Monmouth ond nôl yn y ddwylo. O, ac am rediad arbennig o dda gan Gorllewin Monmouth. Ac mae'n sgorio gais gynta sydd wedi torri trwyddo. Ac o dan y bist, mae o'n mynd. Ac am ddechreuad i'r ail hanner gan Gorllewin Monmouth. Sgôr enfawr iddyn nhw. Trosiad lwyddiannus yn gweld Ysgol Gorllewin Monmouth nawr. Dy mantais 12 pwynt. Gigdofn gan Gorllewin Monmouth sy'n golygu mae nôl yn y ddwylo ond am dacl na. Wrth i oddi ceisio mynd am y cic ond mae wedi ffeindio ei hun yn ei rhif naw. Gael ei daclo ar y llun a llan y ffordd. Kick-off, but maen nhw'n mynd yn gyflym. Yw'r Ysgol Heol ddi. Ceisio Lledaenu. O, mae wedi cael ei bwrw mlaen. Ond mae'r dyfarnwr yn mynd nôl am y mantais. Kick-off Heol ddi. Lawr y asgell chwyth. Yn syth o flaen. Y seddi. Yn drych ar y cefndir na. A chi gweld olau gerddi Sophia na. Ac adeiladau Canolbarth Caerdydd. A cic dyfn am Heol ddi am gic ond da iawn gan y chwe o Gorllewin Monmouth a Checha
Trai gyflemder o dacl dda. A'r bêl wedi cael ei bwrw ymlaen. Do, mae dyfarnwr yn dweud fel bod e wedi. Amser yn y gêm. Enfawr, os ydych chi'n o Heol Ddu. Chi'n teimlo fel bod nhw angen cael sgwr yma os maen nhw eisiau siawns o ennill y gêm yma. Scrum nawr i Heol Ddu. A maen nhw ennill sgrym o'n cam sefyll gan y chwaraewr o Gorllewin Monmouth, a bydd sgrym arall i Heol Ddu. Dyma sgrym mynd i mewn yn edrych ar y gryfder a phwer gan y chwaraewr o Gorllewin Monmouth, ond mae Heol Ddu yn ddal y bêl yn ei ddwylo. Dyma'r 14 yn ceisio mynd am y gornel chwyth. A draws y llinell mae o'n mynd a siawns i Heol Ddu. Siawns i Heol Ddu nawr. Sgôr yn y gêm. Ond bydd yn trosiad galed. Mantes o 7 pwynt nawr i Gorllewin Monmouth. Ond trosiad aflwyddiannus na gan Heol Ddu, a felly mae'r mantais yn aros at 7 pwynt. Ond mae'n edrych fel bod ni'n cael gorffen a ddechrau'r gêm. Just i aros am y bêl nawr. Ni'n mynd nôl ar y cae. Dyma'r 12. Dwi'n siŵr bydd Heol Ddu moyn cymryd yn gyflym. Mae'n moyn siawns. Cic dyfn syth mas o'r cae. Felly gall Gorllewin Monmouth ei ymosod ma. Dim beth oedd Heol Ddu moyn. A dyma Gorllewin Monmouth yn dod. Mosod yn gyflym. Heol Ddu, bydd nhw angen dargleithiad ma yn gyflym. Ond jac ar y pwer ma gan Gorllewin Monmouth. Anodd, mor anodd i amddiffyn yn erbyn y pwer. A dyma nhw'n ddod unwaith eto a trycha ar y bwer yn ei rediad na. A mae Gorllewin Monmouth yn mynd o dan y pist, a dwi'n siŵr bydd hynny'n selio'r buddugoliaeth i ysgol Gorllewin Monmouth. Trosiad llwyddiannus nawr da ysgol Gorllewin Monmouth. Siŵr bydd hynny'n selio'r buddugoliaeth. A mae hi dyma ni. Gorllewin Monmouth i cicio o'r ddi chwyth. Syth yn y ddwylo ysgol Heol Ddu. Be allan nhw'n neud yn y munud ola? Bêl yn llac yn dal i ddaladu ar y bêl. A diolch ar 13, diolch ar bam o gyflym yw e. O, gam. Diolch am ei gam i. O, gam gais. Am gais gan yr 13 o Heol Ddu. Cam i'r chwyth, cam i'r dde. A dan y pist, trosiad llwyddiannus. Ac amgais da Heol Ddu. Ond bydd hynny'n chwaraead ola o'r gêm.
Dwy dîm gryf na. Oedd yn agos iawn. Ond mae yn gorllewin Monmouth sy'n cymryd y buddugoliaeth yn ennill o 33 pwynt i 26 yn erbyn Ysgol Hale Ddu. Helo, dyma ni nôl ar gau un yng Nghaeau Poncana yma yng Nghaerdydd. Dyn ni efo gêm arall nawr rhwng Ysgol Bryn Teg a Ysgol Gaerdydd. Ysgol Gaerdydd yn ei lliwio coch a du yn erbyn y glas y gair o Bryn Teg. A Jacha ar Ysgol Gaerdydd. O, ymdacl gan y Bryn Teg. Rhif 7. Ac yn barod, dyn ni gweld y safon uchel y ddwy ochr. Yn rediad gyflym a phwerus gan Ysgol Gaerdydd. Wedyn yr amddiffyn gryf, dacl arbennig na gan Ysgol Bryn Teg. Dwi'n meddwl, da ni mewn am gêm dda. Agos iawn, dwy dîm gryf iawn ma ac a un. Scrum ddwfn i Bryn Teg yn ei hanner. Gawn ni'n gweld y ddwy dîm gorfforol nawr yn cystadlu yn y sgrwm. Pwy fydd yn ennill i frwydr gorfforol ma yn y sgrwm? O, mae sgrwm yn troi. Ang felly, sgrwm arall nawr i Bryn Teg. Felly dyfarnwr ailosod y sgrwm. Eli mewn i sgrwm nawr. A unwaith eto, mae sgrwm yn troi.
Unwaith eto bydd y sgrym yn cael ei ailosod. Sgrym glân y tro yma, a dyma Bryn Teg yn ei ddod. O, ac am dacl gryf na, ond da iawn i chwarae Bryn Teg na i gadw ar y bil. Ond nhw'n ceisio'r cic, ond syth yn y ddwylo. O chwarae'r o ysgol Gaerdydd am gêm gyfforol. Dyn ni'n cael yn barod a drych ar y daclwyddiad nawr gan yr ysgol Bryn Teg. Mae'r U13 yn trwy a bydd yn cyrraedd y llinell gais a bydd e. A mae Bryn Teg, ysgol Bryn Teg yn cael y gais gynta'r gêm. Ac am ddechreuad yn ei gael. Fel o'n i'n dweud, dwy dîm gryf iawn, gorfforol iawn. Syth o'r sgrym na, y daclwyddiad. 7-0 na'r i ysgol Bryn Teg. Am gêm dyn ni'n cael ar ei ddwylo. Ddwy dîm gryf iawn. Siawn sgrif fod hyn yw rownd y ffynol yn hwyrach yn y dydd. Da ni wedi dweud e. Ysgol Gaerdydd ma'n lledaenu'r bêl mas i'r chwith. Ond eto, dacl gryf gan Bryn Teg ac yn ennill y gyd gosb. Gam sefyll gan ysgol Caerdydd. Llinell am ddiffyn Bryn Teg yn sefyll yn gryf iawn. O, chwarae dda iawn gan Bryn Teg. Drych ar y ddwylo. O, drych ar y gyflymder gan yr U13. Dan y pys mae o'n mynd. Ac am ddechreuad gan ysgol Bryn Teg. Di ffeindio'i hyder, di ffeindio'i goesau. A mae ysgol Gaerdydd yn, wel, maen nhw wedi ffyrwychu, dwi'n meddwl. At y gyflymder a phwer o dîm ysgol Bryn Teg. Siosiad llwyddiannus na i ysgol Bryn Teg. Dan nhw i fyny 12-0. Unwaith eto, siawns i Bryn Teg, cicio'r bêl o'r dde i chwith. Syth yn y ddwylo. Be all Gaerdydd wneud? Maen nhw efo'r safon i chael o chwaraewr. A drych yn nhw. Bryn Teg ddim yn ddangos unrhyw fath o waglan ei linell am ddiffyn. A mae bêl di gael ei bwrw ymlaen. Ac unwaith eto, safon o llinell am ddiffyn Bryn Teg yn ardderchog. Dîm trefnus iawn yw'r dîm o Ben y Bont yn y glas a gair. A dyma nhw'n ddod unwaith eto. O, drych ar y ddwylo gyflym ma, a mae'r U13 yn gallu defnyddio'i goesau. Ni'n gwybod pa mor gyflym yr U13. O, am bas syth o flaen yr U7 i redeg arno. O, mor agos. Ond mae'r bêl di gael ei bwrw ymlaen. Siawns i ysgol Gaerdydd i ryddhau y boesau. Jyst dal ati, gadw'r mantais o'r bêl. Dyn nhw ddim moyn rhoi gais arall i ysgol Bryn Teg, dwi'n siŵr. Dim syth cyn hanner amser. O'n pas lliac na. O, yn pas lliac arall. O'n bêl nawr yn y ddwylo o'r ysgol Gaerdydd. O, am bas am ddam ddwylo. Chwer dal ma, mae'n mynd i gael ei dal i fyny. O na, mae'n mynd ar y llawr. O, a na, y bêl di gael ei bwrw ymlaen. Na, dyw e ddim.
Nôl y dyfarnwr, dal yn dwylo. Ysgol Gaerdydd, lledaen i'r bêl na'r mas i'r dde. Siach ar y gyflymder na gan Ysgol Gaerdydd. A mae yw mewn allu gallu ffeindio gornel. Mae o'n gallu, ac mae'n redeg syth o dan y pist. Am gais i Ysgol Gaerdydd. Dyna be o'n i'n ddisgol, dyna be ni'n gwybod bod Caerdydd yn gallu wneud. A mae'r gêm yn agos iawn unwaith eto nôl yn y balans. A dyna hanner amser am hanner o rygbi. Am hanner o rygbi. Dwy dîm o safon uchel. A fel o'n i'n dweud, peidiwch ysgrifennu mas bod y ddwy tîm ma. Bydd y ddwy dîm yn y rownd derfynol. Dyma ni te, nôl am yr ail hanner yma. Ar cae 1 yng Nghaeau Poncana yng Nghaerdydd. Diwrnod braf a diwrnod gwyntog. Amodau anodd i chwarae rygbi. Yn ymwedig pan mae'r bêl yn yr awyr. Lle bydd yn mynd nawr o'r gic gan Ysgol Caerdydd yn syth yn y ddwylo o'r Ysgol Bryn Teg. Ac yn barod, maen nhw'n trwyddo. Yr U14 o Ysgol Bryn Teg. Mae efo goesau i croesi llinell. Ac am ddechreuad i Ysgol Bryn Teg. Nath roi gais i ffwrdd just cyn hanner amser. Ond, gais i ei hun. Nawr, am gais enfawr. Nawr, yn y gêm. O, ac am gic. Am trosiad na gan Ysgol Bryn Teg yn ymwedig pan chi'n ffactori y gwynt ma yng Nghaerdydd. A mae cic hynny na'r yn enfawr. 12 pwynt i'r mantais i Bryn Teg. Felly Bryn Teg i cicio, mae'n mynd i fod yn cic byr iawn a bydd hynny ddim yn ceir hanner. Dyma ni te, Ysgol Gaerdydd, nechyn i bant. Maen nhw'n mynd yn gyflym iawn. O, nath y bêl gael ei bwrw ymlaen na. Do. A mae'n fynd i fod yn sgrym arall i Ysgol Bryn Teg. Pall yn llac na gan Ysgol Gaerdydd. Siawns dda fyna.
Sgrym glan gan Bryn Tig. Dyn nhw gallu ymosod unwaith eto, ond dacl gryf na. Gan llun i chi amddiffyn Bryn Tig. Caerdydd ymddiheiriadau yna, mae Bryn Tig yn gallu ddod. Cisio ffeindio wagle. Dal yn gryf am nawr. Yw llun eich amddiffyn Caerdydd. O, mae Bale yn Siac a mae'n agored yn ôl y dyfarnwr. Unwaith eto. Mae Siac yn di cael ei bigo i fyny gan ysgol Bryn Tig. O, mae'r Bale di gael ei bwrw mlaen. Siawns dda i ysgol Caerdydd, safle gwych. Deisio sgyrru gais. Rhoi nhw nôl yn y gêm. Moment enfawr yn y gêm am y ddwy ochr. Sgrym glan, o, lle mae'r Bale yn mynd i mynd. Mae'n anhaclus. A mae gan y ddwylo o ysgol Bryn Tig a moment. Bale di cyffordd y dyfarn yma. Sy'n olygu sgrym nawr i ysgol Bryn Tig. Gan oedd nhw di sy'n gael y mantais. Nhw di gael y meddiant. Na, lati cael Bale yn y ddwylo Bryn Tig. A drycha ar y cam na. A drycha. O, drycha ar y llun eich amddiffyn na gan Caerdydd. A kick-off di gael ei roi ffwrdd nawr gan Caerdydd. Ond Bale di gael ei bwrw mlaen gan... Na, mae'n parhau i fynd. Oedd e dyfarn di chwarae mantais. A mae Bryn Tig dal i ddod. Rhif 10, William Opsiynau, dim gyda digon. Dyma rhif 4. A mae di ffeindio'r wagle. A dan y pist mae o'n mynd. A dwi'n siŵr bod y gais na di selio'r buddugoliaeth i ysgol Bryn Tig. Bydd y dîm o ben y bont nawr. Dwi'n siŵr bydd ni'n selio'r buddugoliaeth iddyn nhw. Drop, Maz, change your height, Inga. Felly Bryn Tig i cicio ni o chwych i dde. O! A'r gamrediad bwerus na gan y chwaraewr o Gaerdydd. Bydd e'n cael y gas am dacl gan yr rhif 7 o Bryn Tig. Ond gic gosb na i Gaerdydd. Na. Ond gais gosb i ysgol Gaerdydd. 14 pwynt ar y byrdd iddyn nhw, rwy'ch chi'n meddwl. Stem, fri hwyr. Mas o'r Bale, mae cic yn mynd. Mas o'r cae. Siawns i Bryn Tig, taflu'r Bale nôl yn y cae. O, am symudiad dda gan ysgol Bryn Tig, o, ag am dacl, ond bydd y farnwr ddim yn hoffi hynny. Chwarae Bryn Tig di cael ei anafu.
Unwaith eto. Siawns am osod ysgol Bryn Teg. Ond mynd am y gic. Mae'r ysgol Bryn Teg. A drycha ar y chas na gan yr rhif 2 a mae'n mynd i cyrraedd y bil. Am gais. Gan ysgol Bryn Teg. Am gic ac am sias. Ac am ffordd i orffen y gêm. Am ffordd i orffen y gêm am y dîm o Ben y Bont sy'n gweld nhw'n fuddugol 33-14.
Harry Deideck, pitch number 12, Pencoed Llangatu. Harry 83, pitch number 13, West Monmouth, Glasgow. Please now perform KI Guthwyn and Via. Please make your way to the pitches. Start shortly.
your way to Clement, please. Go, G, keep. Step.
Windy. Cardiff 8, pitch number 8, St. Idols Church. Cardiff High. Cardiff Now, pitch number 9, Freewine Astrada. Ac yn y bowlen in the bowl, ar Cardiff Day, pitch number 10, Bishop Amanda Roseili. Cardiff 11, pitch number 11, Browine Roselli. Cardiff David, pitch number 12, Brynwyn St. Ennis. A Cardiff 3, pitch number 13, Santa Cruz Coverevel. Please note before Kaya and Barad i gychwyn y tri. Please image you into the pitches to start soon.
sound as well, guys. Okay, my next right there, the next game on the pitch is the
Rownd 16, cwpan bechgyn blwyddyn 11. Year 11 boys, Trustees. Ar cael 1, pitch number 1, Gwyr West Monmouth. Cael 2, pitch number 2, Dyffryn Aman Porthcawl. Cael 4, pitch number 4, Bryn Cyrnog, Ysgol Bowwain. Cael 5, Ysgol Calon Cymru, Gartholwm. Cael 6, pitch number 6, Llangatwg, Llandudno College. Cael 7, pitch number 7, Whitchurch, Brywerden. Cael 8, pitch number 8, Glantaf, Bro Morgannwg. Cael 9, pitch number 9, Aberteifi, Astradan. Ar gemau rownd 16, bechgyn blwyddyn 11 class. The round 16, boy year 11 late games. Ar cael 10, pitch number 10, Llanysyn, Llanari. Cael 11, pitch number 11, Prydwen, St John Baptist. Cael 12, pitch number 12, Bishopston, Brota. And cael 23, pitch number 13, Abersychan, Llanysyn. Please now conform to the gychwyn y gemau nesaf. Please make your way to the pitches to begin the next game. Please make your way to pitch number 5, please.
Stay here, Dill. Stay here, Dill. Let Derry chase. Let Derry chase. Noah, you chase. Chase it with Derry. Come on, Oscar.
him in, Dewi. Oes modd i bechgyn blwyddyn unarddeg, Richard a Byweda, please nid eich bod i cael ei saith gyda. Can you 11 boys, Richard and Byweda, please make your way to 57, please.
boys, when the bus takes you point back, we're going to it. Cam's like, can I come soon? Cam's my wingman, eh? You're hard to explain to my wife. What's she doing? Leave it. Okay, up we come. Up. Ref. Run back, Leo. Up. Up we come. Oh, come on, was it not gone? Now we play. Play. Noah, you gotta get it through the post! Noah, you gotta kick it through the post! Stay alive though, right? I won't give him more run. Noah, you gotta go through the post tonight. Go! Go left! Run, Xavier! Jesse! Right, Tom's going for one because that's everything. You go Oh, I ain't slotted in. Just after half time. I feel flat this time. Oh, Jay! Yeah, go, Jay! What you say, didn't even score? Inside now! There we are, no, let's not to go! No, let's not to go wide! Let's not to go wide! And! I give it. Oh, this is scored on the big bit, like. No, I think he was half the man. In the baby. Yeah, jackal, Tom, jackal! Oh, Tom! Yeah, eyes up. Yeah, keep holding it, Tom. Yeah, good, no, let's go on, Run, Noah! No, just run, bro!
No, just run! What's he doing? He's so lazy. Nice, Sully, boy! Hands up! I got no energy in me. Wearing no shoulder pads. I had like the boniest shoulder. Like no man. I think it'd be too fast though. You'd have to slow right down and then grab it. What is that? I don't know. I can't imagine that. Chewing his chewing gum. Think about it. I don't think I've ever chewed gum in my house. Listen. Nick, what are you on telly, boy? Head round, pitch number
quarterfinal of the Boys United Cup. Yeah. Oh, because like I'm cut tight. Tell him what you think so. Yeah, I'm cut tight, yes. I will run it. Why are you talking? I'm sticking you on my heel. To be fair, he did get out to do the handoff pass. That was dirty. That That was a dirty. You should have seen it live. Not photos, like live. Like a put. Did he score off it? No, a boy. Yeah. But he literally went like that. And Rose the Queen, in the round 16 of the U11 Boys League, Kylie Inazur, pick number 11, St. Kenny Abiza, Kylie David, pick number 12, Brody Leon, Kylie Dimitri, pick number 13, St. Albans Lewis, Kylie Pedler, pick number 14, Estevera Abulmont. Game I pass, the U11 Boys League at 20 past 4. Oh, cow. No. It's like year 8. He's getting on. Now, the Boys United League, and January Hedgeworth, 20 past 4. Kylie Quinn, number 6, Howley Jolie. Look at the penalty. Number 7, Mountain Ash, Milton. Kylie Wood, number 8, from number Windy. Kylie Now, number 9, St. Giles, Serena White. Matthews. Tackle that Luke Kim. It's not even hard to tackle. You gotta go low. Yeah, what's it in what? That's on the microphone, that is. No. That's on the microphone. Is he watching this set? Air on the plate, shout. My son, yeah, the best player. Representing Wales. Representing East Wales. So proud of my son. Oh, he's He is not good. you. Looks like Cole Rose. Looks like Cole Rose. No, he's not chilling out. Oh! Croatian! Say, brother. No, actually. That's my man. I'm actually so good. They're actually good glasses, but like they look quite cringe. Oh, your brother scored game. Brother to brother. Just scored. How do you score? I swear it is. Brother to brother. Oh, wait, the deal on that team, that's Yeah, your brother went like that. You put a cool Oh, like so that. is- And are they in the step cup? in, he died. No, they're definitely in the cup. Yeah, they are. They are. This is right to Oh, there's barely anyone here. These made it to the cup. Can't they are? No West Ham. Oh no! Who's the year into? Oh, but look at it. You're 7. Yeah, now you're 8. Oh, what if he comes back now? No, watch now, no, Why watch has he got now. 98? 98. He's gonna W. He's gonna W.
Good Jimmy. Jimmy Savile. Oh, he shot Whoa! tap. Give that a try. Yeah. What? He dropped it. And he was like, There should be game 8. 50 balls. I remember the video whenever me and you was out on the bikes and we was in Greg, he was so good. He was like God. I was like really scared. I was like, Cam, look at me. He's Hayden. like, Got goal from here. yeah, Go I was down there. super nervous. Oh, I remember that. Yeah? Oh, that was actually peak. All the boys at the bridge. Hayden. Remember that? Hayden. I watched it. Hayden. If someone goes down there, like, well, British, then calm down. Yeah. When I'm kicking it, like, Helo a chroeso nôl i Ngeuau Pontcanna yma yng Nghaerdydd. Lle dyn ni nôl. Cai 1. Lle dyn ni efo. Cowbridge. Pontfaen. Yn erbyn. Brodyr.
A nawr, dyma Cerbydge ar y bêl. Bontfaen. Dy rhif 13, chi deun i'r bêl. Tuag at y dde. O, deilo dda na. Gan Cerbydge, dyma. Rhif 2. Rhedeg lawr asgell 8. Roi e mewn. Rhif 21. A dyma ni. Rhif 5, 23. Teisio chi deun i'r bêl tu fas i'r dde. Dwylo gwych gan Cerbydge, ond mae'r dyfarnwr yn mynd nôl. Ceisio chwarae mantais. A mae Bontfaen. A mynd i tapio mynd. A nhw gael y gyffrymder. O, camau dda yna gan y rhif 5. Ail osod a cic os barach i Bontfaen, a dyma rhif 9. Mae'n mynd yn gyflym a trwy llinell am ddiffyn. O, tacl dda. Dal i fyny am y funud. 23. O, tig at gyfasgell. At y rhif 2. A dros y llinell mae Bontfaen yn mynd. Cais gynnar na gan Bontfaen. Oedd angen fod na myneddgar. Na. Ceisio mynd dros y llinell nawr, Bontfaen. Oedd angen fod na myneddgar, a nath e dal i bant. Bach o anaf nawr i Bontfaen. Diwrnod braf ma yng Nghaeau Poncana yng Nghaerdydd. Gwyntog, modau galed. Y modau galed ma yng Nghaerdydd, ond yn wedig pan mae bêl yn mynd lan yn yr awyr. Dwi'n jyst yn aros yma naf. Gan chwaraewr Bontfaen. Wel, am wythnos ni wedi cael mor belled yn y cystadleuaeth rygbi 7 bobach o'r urdd yma yng Nghaerdydd. Ond, dyw'r wythnos ddim yn drosodd eto. Dyn ni cael heno i fynd, a dyn ni hefyd yn cael cystadlaethau bechgyn blwyddyn 8 a merched blwyddyn 2013 fori, a dyn ni efo'r cystadleuaeth blwyddyn 7 ar y dydd Gwener. Trosiad a flwyddiannus yna gan Bontfaen. A dyna rhif 9. I Bontfaen i gicio. Mas o'r cae mae'n mynd. A gall brodyr nawr. Jyst yn cymryd yn gyflym. Brodyr y ffordd mae'n camu o gwmpas yn ein na fyna. Mynd i rhif 11, am gael y gyflymder i mynd lawr yr asgell, mae'n un ddacl da. Rhif 11, mae'n mynd yn gyflym. Brodyr moyn ymateb yn gyflym yma, a maen nhw wedi ennill y gigosp. Rhif 5 yn gicio yna. Mae'n mynd yn gyflym, brodyr, maen nhw efo rhifau mas ar yr asgell 8. A nhw'n gallu ffeindio nhw. Mae bêl yn lliac yn dal yn y ddwylo. Gaflyn pan mae'r bêl yn ei ddwylo. A rhif 6. Yn ffeindio'r gap. Yn y linell am ddiffyn Bontfaen. Dan y pist mae o'n mynd. Ac am ymateb gan ysgol brodyr. A trosiad lwyddiannus fyna. A nawr mantes
I ysgol Brodyr. 7-5 yn y blaen. O, amgasgliad na gan 23 o Bontfaen. Mae wedi gael y bas bant. O, mae Bale yn llac am rhif 5 o Brodyr an o hyn. A mae'n mynd i gael ei, o mae yn. Ar draws y llinell mae rhif 5 yn mynd. O, Brodyr. A bydd Bontfaen yn siomedig yn y ffordd. O, nhw wedi rhoi cais yna i ffwrdd. Yn wedig ar ôl rhoi gais i ffwrdd. Dim ond munud yn ôl. Pas llac. Ond oedd Brodyr yn gyflym. Chasser Bale. Rhoi bwysau. Ar ei llinell am ddiffyn Bontfaen. Ac am funud mae ysgol Brodyr di cael. 14 i 5 yn y flaen. Mantes o 9 bwynt. Tro nawr i Brodyr i gicio nôl i Bontfaen. O, mae'n ceisio chwarae pêl-droed ma i'r Bontfaen. A mae'n nôl yn y ddwylo. O, ysgol Brodyr. Mae nhw'n arogli gwaed ma. A dyma rhif 6 ceisio mynd lawr asgell. Ffeindio rhif 4. Ceisio gael ei dal i fyny gan y llinell am ddiffyn Bontfaen. O, a mae'n daclwyddiad dda gan Bontfaen. Just i ryddhau bwysau ar ei llinell am ddiffyn nhw. Cic i ffwrdd. A nhw gallu ennill y tras. Bones anlwcus fyna. O, mae rhif 11 yn neud yn dda i Bontfaen, o mae Bale yn llac. A mae dyfarn wedi dweud. Nath e bwrw ymlaen. Kick-off y scrum i Bontfaen. Siawns i jyst rhyddhau bach o bwysau. Ar y dîm mewn pink. Bydden nhw moyn gael ymateb. Gyflym. Am ddechreuad dda. Wedi rhoi ffwrdd 10 gais mewn 1 munud. Bydden nhw'n siomedig yn y ffordd. Maen nhw wedi rhoi geisiau hynny i ffwrdd. Yn ymwedig Raelin. A eto, maen nhw'n mynd am y gic i'r gornel. Ond mae rhif 4 gyda cic fyna sy'n bach yn anlwcus, o mae'n bach yn sownd, o mae'n neud yn dda i ddod mas o hynny. A siawns i Brodyr i cicio'r Bale i ffwrdd, a maen nhw efo'r rhifau ma. Ydy yn gallu dal y Bale? Na. Anlwcus gan rhif 5 o Brodyr, ond symudiad arbennig o dda i symud mas o'r safle o'n nhw yn. Siawns arall na i Bontfaen. O, dyma ni sgrwm gan Bontfaen, sgrwm glân iawn. O, dyma nhw'n mynd eto. Maen nhw efo rhifau mas ar y dde. I 13 yn mynd, basio fe i rhif 11. A mae di ffeindio'r gwagle lawr yr asgell. A mae efo'r cyflymder i croesi'r llinell. A mae Bontfaen di gais arall. Ail gais o'r gêm i Bontfaen. Wedi ein af un yn y proses. Ond fydd ddim gen ei unrhyw ots oherwydd mae'n sgorio'r cais. A trosiad aflwyddiannus na gan Bontfaen wrth i ddwy dîm mynd mewn am hanner amser. Gêm agos iawn ma. Ar Cain. Ond
A gan Bro Dir y fantais. A nhw i o flaen 14-10 yn erbyn Bontfaen wrth i ni mynd mewn i hanner amser. A be sy'n digwydd ma? Dyn ni'n newid gêm. Edrych fel Glantaf sydd yn cerdded ar y cae yn erbyn ysgol Bro Morgannwg. A mae'n ysgol Glantaf yn streipiau glas i gicio o chwith i'r dde. A ysgol Bro Morgannwg yn y glas olau, yn y glas dywyll. Yn y gwyrdd a glas dywyll. Bach o kick-clash ma. Yn dyna beth ni'n dweud. Bach o kick-clash efallai, ond rwy'n ni'n weld ma. Dachau hanner gyntaf ma, Bro Morgannwg. A Bro Morgannwg i gicio ni o dde i chwith a syth yn y ddwylo o'r ysgol Glantaf. Tîm gryf iawn fel dyn ni wedi gweld trwy'r wythnos ym mhob oedran. Wastad yn gynhyrchu dîm ar rygbi dda yn ysgol Glantaf. A dyma nhw'n mynd lawr yr asgell dde yn barod. Ni'n gwybod ma nhw efo'r gyflymder a phwer. Ma nhw'n ymosod. Ac yn dda gyda'r bel yn y llaw. O, bel yn llac. Dal yn llaw rhif 22 o Glantaf. Rhif 7 i rhif 11. O, mae bel yn llac. Mae'n cam sefyll. O, mae yn nôl yn y ddwylo o ysgol Bro Morgannwg. O, edrych ar y cic na. Mae'r chas arno. Ond mae'n bwrw mlaen y bel. Am siawns am Bro Morgannwg na. Ond nawr, dyma ysgol Glantaf yn ymosod. Yn cael y gyflymder. Na, dwi e ddim. Am ddiffyn dda gan ysgol Bro Morgannwg. Am yn Edgar. Mae'n ffordd maen nhw'n chwarae. Glantaf. Dda gyda'r bel yn y ddwylo. Pas yn bell ymlaen. A mae'r rhif 22 yn gallu pigo lan y scraps. A mae'r rhif 22 yn croesi llinell. Redig o dan y pist. A dyna Glantaf gyda sgôr gynnar. Un o ffefrynnau yn y cystadleuaeth ma. A da nhw wedi cael y dechreuad a bydden nhw wedi ei gobeithio amdano. 7-0 i Glantaf. Felly dyna ni ysgol Glantaf i ddechrau ni. Bant yn cicio chwyth i'r dde. Sut gall ysgol Bro Morgannwg i ymateb? O, o'n i'n meddwl oedd hi wedi ffeindio gwagle, ond mae wedi mynd am y bas. A nawr mae'n mynd am y gic, ond mae'n gic wael. Syth yn y ddwylo o rhif 7 o Glantaf. A syth ar draws y llinell mae o'n symud a rhedeg. Ac ail gais nawr am ysgol Glantaf. Trosiad aflwyddiannus i ysgol
Lantaf. Felly, sgôr yn aros 12-0. Tîm gryf iawn, Ysgol Lantaf. A maen nhw'n ei ddangos ar y cae y pnawn yma. O, a mae cic yn dda. O, mae'n mynd yn ddwylo Ysgol Bro Morgannwg. Sut gallu nhw ymateb nawr? Yw nhw gallu ymateb? Yw nhw gallu symud mas o'i hanner gynta? Maen nhw efo gic-os ma. A maen nhw moyn cymryd yn gyflym. Scrum now. Gawn ni weld y ffrwydr corfforol ma rhwng y ddwy ochr. O, ni wedi ffeindio wagle. Methu gael y bas mant. A felly mae'r bêl yn llac. O, wedi ei bigo i fyny gan Ysgol Bro Morgannwg ond eto. Bêl llac. Wedi rhwygo gan Ysgol Lantaf a kick-osp. A maen nhw wedi cymryd yn gyflym. O, colli tacl. A am gais hawdd na i Ysgol Lantaf. Llinell am ddiffyn Bro Morgannwg methu o'r nagos at yr i fi nôl Lantaf. Josiad aflwyddiannus na gan Lantaf. Unwaith eto, Ysgol Lantaf i ddechrau ni bant yn cicio chwyth i'r dde. Bêl uchel. O, ac am dacl. Gan Ysgol Lantaf a maen nhw wedi dwyn y bêl. Yr rhif 7 yn unwaith eto yn colli tacl. Ac man croesi llinell. A mae pedwerydd gais y gêm i Ysgol Lantaf. Maen nhw'n ei mwynhau eu hunain yn yr hanner gynta y gêm yma. Just cyn hanner amser. Josiad aflwyddiannus ac felly y sgôr yn mynd i mewn i hanner amser. Ysgol Lantaf 22 a Ysgol Bro Morgannwg 0. A felly nôl na ni am yr ail hanner.
Dwy trafodaeth hanner amser. Gryth gyferbynnu ei gilydd, dwi'n siŵr. A mae'n ysgol Antaf i ddechrau ni bant yn gicio o 10 chwyth yn straight by glas. O, mae'r bêl yn bwnsio. Yn llarg ond. Dal at i'r ysgol Bro Morgannwg. O, ac unwaith eto pas llarg. Ond dwi'n meddwl, dwi wedi gwneud ddigon ysgol Bro Morgannwg. Do, maen nhw wedi. Pêl di'n bwrw mlaen gan ysgol Antaf. Siawns i jyst rhyddhau bach o bwysau ar linell amddiffyn ysgol Bro Morgannwg na. Felly, Bêl yn mynd mewn i sgrym. Pwy all ennill i ffrwydr corfforol, a mae ysgol Bro Morgannwg yn ddod mas o sgrym, ond tro Bro Morgannwg nawr i bwrw'r bêl ymlaen. Sgrym arall, ond y tro yma i ysgol Antaf. Ysgol Antaf wedi cymryd un yn gyflym. A croes i'r llinell, mae rhif 23 i ysgol Antaf. Am gais. Gais arall i ysgol Antaf. Ac unwaith eto. Dangos ei safon uchel. Tu fas o'r cae. Ma ysgol Antaf yn ceisio gicio yn Joshua lwyddiannus, ond dal fod yn y blaen, ymestyn ei mantais. Yn y 27-0 nawr ysgol Antaf. Am gêm maen nhw wedi cael. Am gic gan yr rhif nawr, a mae'n uchel. A methu gall cael ei ddelio gan ysgol Bro Morgannwg. Cic gosb nawr, a maen nhw moyn gymryd ein gyflym Glantaf ei fod nhw yn y blaen. Maen nhw moyn mwy. Maen nhw'n rhogli waid. Rhif 12, tu fas i 5, ond dwi'n meddwl tu allan o'r cae mae'n sefyll. Gan ôl y dyfarnwr mae o wedi. Siawns nawr i ysgol Bro Morgannwg. Taflu'r pêl tu mewn i'r cae. Mas symudiad dda gan ysgol Bro Morgannwg, ond unwaith eto. Pas bwerus iawn, methu ei ddal. Felly sgrym i ysgol Bro Morgannwg, ond nawr. Oedd hynny'n cardyn melyn gan ysgol Bro Morgannwg. Do. Dim ond 6 chwaraewr nawr ar y cae i ysgol Bro Morgannwg. Nhw'n barod yn treulio 27-0, ond ennill y gais, ennill y kick-off ma. Ysgol Bro Morgannwg yn barhau i fynd. Dal i geisio brwydro, i fod yn treulio 27-0. Dal yn ffrwydro. Be allan nhw'n wneud? Mae'n ddwfn yn y cae o an unwaith eto, mae'r bêl yn llarg. Ond maen nhw wedi ennill. Kick-osb. Eto. Yn y ddwfn. Bro Morgannwg mynd am y cic,
Ond mae gyda gasglu gan i'r rhif 17 o ysol am taf. O, ac am dacl grif. Ond, na rhif 17. A jaws y llinell. Ac unwaith eto. Fel dyn ni wedi weld trwy'r gêm. Lan taf. Efo cais. Anaf ma gan chwaraewr Bro Morgannwg. Anaf ma I chwaraewr Bro Morgannwg. Dyna pam dyn ni'n aros am y trosiad. Gael ei gicio. Mae ddim yn ni trosiad I gael ei gicio. Ond trosiad aflwyddiannus yw e. Ac felly mae'r sgôr yn aros 32-0. Ac unwaith eto, dyn ni weld glantaf cicio i'r ddwylo ysgol Bro Morgannwg. Dwi'n siŵr y bydd y bêl ma'n mynd yn uchel. O, mae'n ddyfn. Syth i'r gornel a drych ar y bwns na. Yn ffafrio ysgol am taf. A syth yn y ddwylo. O, rhif 5. O, oedden ni'n gais. Neu oedd e tu fas. Oce. Be mae'r dyfarnwr yn ei ddweud? Oedden ni'n agos iawn. Tafliad. Yw e. Na. Cais yw e. Cais I ysgol Lantaf. Ni'n meddwl bod ni'n agos ond na, oedd e yn gais. A trosiad aflwyddiannus hefyd. Ac felly, mae dyfarnwr yn chwythu ei chwiban. A felly, sgwr tyfynol yma ar cae 1. Ysgol Lantaf 37. Ysgol Bro Morgannwg 0. Helo a chroeso nôl i'n y geau Poncana yma yng Nghaerdydd. Llai 1, lle dyn ni efo Gorllewin Monmouth yn y glas a di yn erbyn ysgol Porthcawl yn y gwyrdd. Ac yn syth mae'r ysgol Porthcawl
ceisio ymosod yn gyflym. Ben high. Right, up we come. Yn y mynd i Ysgol Porthgal yn ymosod yn ceisio lledaenu'r bel i'r asgell dde. A dyma nhw'n mynd ar y rhif 22 efo coesau. Mae Owen a mae'n ei pasio i rhif 9. Ac syth o dan y pist mae o'n mynd. Ac am ddechreuad i Ysgol Porthgal. Dyffryn Aman. Ac ar draws y pist mae'r bel yn mynd gan Dyffryn Aman. 7-0 am ddechreuad nawr i Ysgol Dyffryn Aman. Bel lan yn yr awyr nawr. Syth yn y ddwylo o chwaraewr o Gorllewin Monmouth. Sut gallen nhw ymateb? Maen nhw'n ceisio lledaenu'r bel i'r chwith. Ond sdim opsiynau yma. I nhw i fynd ceisio ffeindio'r gap yn y llinell amddiffyn Dyffryn Aman yma. O, ydyn nhw wedi ffeindio'r wagle. Yn edrych bod e, am dacl. Ond mae'n dal ar ei draed. Ond jach ar y dacl rhif nawr. Mor gyflym i amddiffyn. Yw Dyffryn Aman, am basna. Yw hynny, am y Gorllewin Monmouth. Maen nhw'n mor agos. Cnoi ar y drws. Noci ar y drws. O, mae'n trwy. Am linell amddiffyn i gan Dyffryn Aman. Maen nhw dal ymlaen. Yw hynny dros y llinell? Na, mae wedi cael ei dal i fyny yn ôl y dyfarnwr. Am amddiffyn gan Ysgol Dyffryn Aman. Cic hir gan Dyffryn Aman a gall Gorllewin Monmouth dechrau eto. Parhau i fynd nawr am y neddgar. Ceisio chwarae fe i'r asgell oedd hynny. Di mynd ymlaen. Yn ôl y dyfarnwr. Mae o wedi. Ac felly kick-osp i Dyffryn Aman. Sy'n ei arwain ma yn y gêm. Dyma ni, Dyffryn Aman yn ennill. Y tafliad. A dyma nhw'n ei ddod. Y gaflym iawn. Jach ar y gyflymder o'r ymysodiad hyn. Ond am daclon, am ddwylo. Gan yr 10 o Dyffryn Aman. Dal i fod yn y flaen ar yma. Ond arglwysiad na gan Gorllewin Monmouth. Dyma ni te, i'r rhif 10. Ai ymlaen. Rhif 9. Am y neddgar trio ffeindio bylche. Dyma rhif 9. Lledaenu, rhif 7. Mas i rhif 22. Ceisio ffeindio wagle, bron di ffeindio fe. Dyn nhw parhau i fynd ar Ysgol Dyffryn Aman. A mae bel yn siac ond. Bel di gael ei bwrw ymlaen gan Gorllewin Monmouth. Dyn ddim yn hapus di hynny ond kick-osp nawr yma i Dyffryn Aman. Scrum mewn safle dda. Bydd hyn yn amser dda. A ddyn nhw sgorio elgais. Just cyn hanner amser yma.
Dyma ni rhif 10. O, am bas ffug. A bas ffug eto. A croesi llinell ma rhif 10. 2 passes ffug. Croesi llinell. Bach o hyd a lledrith gan y rhif 10. O Dyffryn Aman. Ac am amser I sgorio'r ail gais. Syth. Cyn hanner amser. Felly, man yn yr awyr gan tîm yn y dyr a glas. Gorllewin Monmouth. Sut gallen nhw ymateb jyst cyn hanner amser. O, mae bel yn llac ma. Dal di'r pel yn y ddwylo. Sut gallen nhw gadael ei hanner. Ddim yn mynd am y cic yn ceisio pasio I ffordd trwy y llinell. Trio ceisio ffeindio'r wagle. A cic-osb I Gorllewin Monmouth. Ond mae'n cymryd ei gyflym. Angen cymryd e'n gyflym. Go, Jim, go! Ond llinell am ddiffyn grif na gan Dyffryn Aman. 7, well done. Good. Go, Jimmy! O, drych ar y goesau, drych ar y gyflymder. A wyn y siawns I Gorllewin Monmouth. O, drych ar pa mor gyflym mae Dyffryn Aman yn ymateb. Yn amddiffynol. Ond dal I ddod ma Gorllewin Monmouth. With him, Jimmy, with him, Jimmy! Come on! Yn ceisio fod yn amyneddgar yn erbyn y llinell am ddiffyn Dyffryn Aman. Unwaith eto, trio chwilio am opsiynau yn stym gwagle yn yr amddiffyn Dyffryn Aman. O! A wedi colli tacl ma yn y rhif 9 o Dyffryn Aman. A siawns I Gorllewin Monmouth. O dan y pist. A mas o dim byd. Mae Gorllewin Monmouth efo cais. Just cyn hanner amser. A waw. Mas o nunlle. Mae Monmouth nôl yn y gêm. Bydd hynny newid y trafodaeth hanner amser. Am y ddwy tîm. Gan I weld beth sy'n digwydd yn yr ail hanner. Gen I gêm agos ma. Gan Dyffryn Aman. 14. Ysgol Gorllewin Monmouth. 7. A dyma ni te, nôl am yr ail hanner. Yn y gêm 7 bob ochr rhwng Ysgol Dyffryn Aman a Ysgol Gorllewin Monmouth. Come on, Bryn, yours, yes! Cic uchel iawn ac bwns anlwcus I Gorllewin Monmouth. A mae'r rhif 11 o Dyffryn Aman edrych ar y cryfder a'i bwer. Yn ei rediad. A Dyffryn Aman sydd ar y mantais ma efo'r meddiant mewn safle gwych. Rhif 7 yn lledaen i'r bel. Mas i'r dde. Dyma rhif 9 yn ceisio mynd i'r gornel.
Ar y rif 16 o'n amddiffyn dda gan Gorllewin Monmouth, ond wedi pigo I fyny gan y rif 6. Gorllewin Monmouth yn sefyll yn gryf. Dyma rif 9. Daffyn am dal efo'r bel yn ei dwylo. A mae'n mynd am y gic. Ond amddiffyn dda gan Gorllewin Monmouth wedi darllen hynny'n dda. A felly, dyma glas a ddi o Gorllewin Monmouth I ymosod ond mas o cae mae o'n mynd. Siawns I ddyffyn aman. Ymosod ar y linell amddiffyn Gorllewin Monmouth unwaith eto. Bych chi'n meddwl bydd un mwy gais gan ddyffyn aman yn seli'r buddigoliaeth iddyn nhw. Just yn y ffordd mae'r gêm hyn wedi ei fynd. Dyma ddyffyn aman. Unwaith eto gyda'r bel yn ei ddwylo. A drych ar y rif 11. Yn colli'r tacl. Yn ffeindir y wagle. A syth o dan y pist. Siosiad llwyddiannus. A gais enfawr na'r I ysgol Dyffryn Aman. Maen nhw'n neu arwain. Maen nhw yn ei flaen. 21-7. Am ddechreuad. Felly dyma ni te, Dyffryn Aman I gicio o'r dde I chwith. Gic uchel a ddwfn iawn a mae Gorllewin Monmouth wedi gadael bel I bwnsio unwaith eto. Ond cadw bel yn y ddwylo tro yma a maen nhw wedi chwilio am y wagle. A nhw gallu mynd yr holl ffordd na drych ar ei amddiffyn unwaith eto gan Dyffryn Aman ac ennill y bel. Ac ennill gic-osb. Ffordd ma Dyffryn Aman an amddiffyn. Maen nhw mor gyflym I ddod yn ôl. I amddiffyn I frwydro am ei gydchwaraewyr. Ond drych yma, drych ar ba mor gyflym maen nhw gallu ymosod hefyd. A dyma rif 6 ar draws y llinell gais dan y pist. A nawr, mae gais hynny Di selio fuddigoliaeth I ysgol Dyffryn Aman o Sir Gaerfyrddin. Siosiad llwyddiannus hefyd I fynd gyda hynny. 28-7 na'r yn y flaen yw ysgol Dyffryn Aman. Yn y rownd chwarteri ma. Yng Ngheuau Pontcanna yng Nghaerdydd. Dacl gryf eto gan Dyffryn Aman. Gorllewin Monmouth nawr angen fod yn amyneddgar unwaith eto. Ceisio ffeindio y wagle yn y llinell amddiffyn. Tîm yn y gwyrdd. Ceisio chi deir bel mas i'r asgell ond am dacl unwaith eto. O, symudiad da gan Gorllewin Monmouth. A gallu mynd yr holl ffordd yna mas o'r cae mae o'n mynd. A bydd hynny'n tafliad unwaith eto I ysgol Dyffryn Aman. O, am tafliad na gan Gorllewin Monmouth. A am symudiad. O, mae bel di gael ei bwrw mlaen. A mae Dyffryn Aman yn gallu ymosod drych ar y gyflymder gan yr rif 10. Camu I mewn y cae a nôl rif 7. A drych ar ei gyflymder dan y pist.
Ac mae'n gais arall i ddeffro'n aman. Trosiad a flwyddiannus na i ysgol ddeffro'n aman, a felly sgôr yn aros 33-7. Felly, unwaith eto, Dyffryn Aman i cicio i Gorllewin Monmouth, unwaith eto. Maen nhw'n mynd yn ddwfn ac yn uchel. Maen nhw'n cael llawer o joy. Joio cicio i gornel ma. Ac dyna nhw. Maen nhw wedi cael cic os mas o hynny nawr. Bale wedi cael ei bwrw mlaen gan Gorllewin Monmouth. Dyffryn Aman, maen nhw efo rhifau mas ar y dde. Maen nhw'n gallu ffeindio nhw. O, pas bach yn galed na mas i'r rhif 13. Ond mae Efra traed gyflym. Mae Efra traed gyflym. Diolch Ewyg gallu croesi llinell. Mae o'n gallu. Gais arall i Dyffryn Aman. Ac yn dangos pam maen nhw un o ffefrynnau y cystadleuaeth unwaith eto. A dyna fe, mae chwiban olaf yn cael ei chwythu. Dyffryn Aman yn fuddigol. 38-7 yn erbyn Gorllewin Monmouth. Yn dangos unwaith eto pa maen nhw un i'r ffefrynnau cystadleuaeth yma. Ond peidiwch yn mynd yn yr ole. Mwy o gemau i fynd. Dyn ni efo rownd gynderfynol. A dyn ni efo y rownd derfynol i ddod yn ei gystadleuaeth rhwng y bechgyn blwyddyn 9 a bechgyn blwyddyn 11. Felly peidiwch yn mynd i'r ole. Ni'n gweld chi yn fuan. Helo, a chroeso nôl i Gaeau Pontcanna yma yng Nghaerdydd. Cai 1, lle dyn ni efo rownd y gyn derfynol o'r gwpan. Yn erbyn Ysgol Glantaf. Yn erbyn Ysgol y Pant. Ysgol Lantaf yn y glas olau streipiau. A Pant yn y glas dywyll a ddechreuad dda gan Lantaf. Yn ennill kick-gosb. Yn ddyfn mewn hanner y Pant. A dyma'r i fi'n ceisio ffeindio y wagle, ond am ddiffyn dda gan y Pant ma. A dyma'r i fi'n 14.
Ydy wedi croesi llinell? Do, mae o wedi. A dyna fo, Glan Taf gyda gais gynnar. Glan Taf, tîm dda iawn yn y cystadleuaeth. Ond mae gic trosiad yn aflwyddiannus. Tîm dda yn y cystadleuaeth blwyddyn nawr yma i'r ysgol Glan Taf. Unwaith eto, cyrraedd y rownd gyn-derfynol. Tîm gryf iawn. Gwswyneb yr anodd i'r pant sydd wedi cael ddiwrnod gwych ei hun. Ond yn barod efo mynydd i ringo. O, ac am dacl, a mae'r bel yn rydd. A Glan Taf yn sgorio. Am sgor gan Glan Taf. Dacl enfawr. Gyda'r bel yn rydd. Ac di arwain at gais. Am sgor i Glan Taf. Mae hynny'n trosiad lwyddiannus na i Glan Taf. Felly dyn nhw arwain 12-0. Pant efo mynydd i ddringo nawr. O, ac daclwyddiad gan Glan Taf yn ddyfn yn hanner y pant. Trydydd gais na'r am Glan Taf. Unwaith eto, tîm gryf iawn. Trydydd gais. I 21 i gymryd y trosiad. Ac mae o'n trosiad aflwyddiannus. Felly sgôr yn aros 17-0 i ysgol Glan Taf. O, a kickburn yna gan ysgol Glan Taf, a mae pant yn cael siawns i ymos yn jach ar y ymddiffyn gan Glan Taf. Mae dyma'r ysgol y pant yn ddod yn ymosod. Ond unwaith eto, jach ar y rifau sy'n amddiffyn i Glan Taf. O, jach ar y daclwyddiad na Glan Taf. Y rifau, maen nhw'n amddiffyn efo. Mae bron yn amhosib i ymosod yn erbyn. A mae'r pant i ffeindio hynny mas. Y ffordd anodd. A nawr, Glan Taf yn lledaenu'r bêl i'r asgell dde. A mae rhif 22 dros y llinell am y bedwerydd gais i ysgol Glan Taf. Mae nhw efo'r momentum. A bych chi'n meddwl se ni di selio'r gêm yn barod. Ond am ffordd i gerio momentum yn mynd mewn i rownd derfynol, chi'n meddwl. Ond i bai bod y pant yn gallu wneud rhywbeth hudolus ma am weddill y gêm. Ond dyn nhw ddim yn cael hir iawn. Ond maen nhw efo siawns ma. Gallwn nhw dabio a mynd. A chi'n allan y ffordd siawns nhw i fod yn yr hanner ysgol Glan Taf. Dyma nhw'n ei ddod.
Yn llinell mor uchel mae Lantaf yn ei gadw. Play Rwan! Play Rwan! Play Archie! Dros yr ysgoedd, a felly kick-off bu Pant. Maen nhw moyn cymryd ein gyflym nawr. A maen nhw'n ein mynd diach ar y bêl fel maen nhw'n baso y Pant. Ond kick-off yn erbyn y Pant nawr a mae Lantaf unwaith eto efo'r bêl, a chi'n meddwl pob tro maen nhw ar y bêl, maen nhw'n edrych fel sgorio, a maen nhw'n edrych fel sgorio fan hyn nawr, yn redig lawr rasgach ddion am dacl gan rhif 2 i Pant. Keep coming up! Keep coming up! 40! Come on, Charlie! Come on, Charlie! Da maen nhw'n mynd unwaith eto, Lantaf ceisio chwilio am y bylchau yn linell am ddiffyn y Pant. O, ac edrych ar y rhif 22 yn camu ma. A nawr mae'n y rhif 2. I rhif 21 yn baso Lledaenu bêl i'r asgau chwyth, ond y bêl di gael ei bwrw mlaen. Ac felly, pwysau di ryddhau ar linell am ddiffyn y Pant. So angen ymlacio tymed bach na'r y Pant. Just cadw i ffennau. Gobeithio sy'n chwilio am y goriad na. O, gwaith ar ben y geto gan am ddiffyn Ysgol Lantaf. O, ac unwaith eto. Tackle gryf iawn, ond oedd y dyfarnwr ddim yn hoffi hynny. Felly kick-off by'r Pant. Siawns ola dwi'n credu cyn hanner amser i'r tîm yn y glas dywyll. Be allan nhw'n wneud? Tackle mor gorfforol yn mynd i mewn yn y gêm ma. Mae bêl dal efo'r Pant. Gyti chwarae mas o'i hanner. Chwarae gêm breglis ma i'r Pant. Yn enwedig pan chi efo llinell am ddiffyn mor gryf. Mae Lantaf efo. Ac dyma'r Pant yn mynd. O, camu'n gwych fa ma. Diolch ar rhif 2 yn dawnsio. O, ond oedd e moyn opsiynau mas i'r chwyth, ond oedd e heb unrhyw opsiynau. Unwaith eto, Pant angen mynd yn ôl. Gyna aros yn am yn Eddgar. Ond nawr maen nhw'n mynd am y cic. Gallen nhw trasio. Maen nhw yn. Mae'n dechrau fel fod chwarae'r Pant y ffefryn. O no, mae bêl. Ni golli'r bêl. O dan ei thraed. Siawn sgorau'r hanner i'r Pant. Ond wedi ei fynd nawr. Ac felly hanner amser. Mae Lantaf yn aros yn y flaen. 24-0. Siawns dda na i'r Pant jyst cyn hanner amser. Mae bêl jyst yn cael i olli rhwng traed y Pant. A chi'n meddwl oedd yn un moment enfawr yn y gêm. Siawns i gael Bant nôl yn y gêm. Just cyn hanner amser yn mynd i mewn i'r hael hanner. Ond dyna ni te, hanner amser, Ysgol Lantaf yn arwain. 24-0.
Ond dyma ni te, nôl am yr ail hanner Now! rhwng Ysgol Glantaf ac Ysgol y Pant. Cic-os gynnar i nawn gan Ysgol Glantaf. Sy'n arwain. 24 i ddim. Hurry, get over! Get the ball! Pin the ball! Glantaf, Tsycha. A meddiad maen nhw'n ei greu. Ond i'n meddwl pas ymlaen. Felly siawns i'r Pant a ddechrau'r ail hanner yma o sgrym. Tsycha sut mor gorfforol mae'r Ysgol Glantaf yn y sgrym. Mor gyflym, mor pwerus. Beth ydych chi angen wneud i stopio y tîm ma? Ac unwaith eto, gais ti sgorio i Ysgol Glantaf. Sut ydych chi fod stopio'r tîm ma? Mor gyflym, mor bwerus, mor effeithiol gyda Bale yn ei ddwylo. Ond hefyd, mor gryf a mor drefnus pan dyn nhw'n amddiffyn. Ac yn jyst yn meddwl, be arall allan nhw i wneud i jyst amddiffyn ma nawr. Syth yn y ddwylo Ysgol y Pant. Unwaith eto, tackles gorfforol, ffysegol iawn. Ysgol y Pant yn ceisio mynd am y cic, ond yr Bale yn ei ddim yn bwnsio, dim ond rowlio. Ac felly'n syth nôl yn y ddwylo o Ysgol Glantaf. O, Tsycha ar yr rhif 1 o Ysgol Glantaf yn syth ffeindio'n wagle yn y linell amddiffyn Ysgol y Pant ac yn syth yn sgorio gais arall. Trosiad llwyddiannus 38 i ddim nawr i Ysgol Glantaf. A dyn ni efo welediad cyffredin ni wedi gweld trwy'r gêm. Ysgol Glantaf yn cicio'r Bale yn ôl i Ysgol y Pant. Fel ganlyniad o gais. Unwaith eto mae'n gic ddwfn ac yn uchel. Mae'r tro ma'n syth yn ddwylo Ysgol y Pant. O, traed dda i sgipio yn erbyn linell amddiffyn. Dyma'r Pant neu ddod. O, yn y Bale. Di cael ei bwrw ymlaen. Dyma ni te. Ar rhif 23 o Glantaf i roi Bale i mewn i sgrym. Amddiffyn dda gan y Pant. Di ddallen hynny'n dda. Mae'n dal i fynd y 23 o Ysgol Glantaf. Bale yn sticio'r ddwylo nawr. A dyma Glantaf parhau i fynd yr 17 ma. Ond amddiffyn dda gan Ysgol y Pant. A maen nhw wedi rhoi'r Bale. Ac ennill y kick-osp.
Dyma'r pant yn dod. A nhw'n gallu cael y ddwylo i sticio i ddwylo tro yma. Cisio ffeindio'r wagle na. A maen nhw di ffeindio'r wagle. Nawr yn cael y gyflymder i gyrraedd y llinell, guys. A dan y pys mae o'n mynd. A mae ysgol lan taf. Efo pwyntiau ar y bwrdd. Tilo, let's go! Get the ball! A trosiad llwyddiannus i gyd fynd ar gais. Go, win your chase. Win your chase, all. Go win your chase. Lukey, let's go. Lukey, let's go. Win your chase. There it is. Go get it all. Go get it all. Go get it all. Who's done for Tuesday? Who's done for Tuesday? Couple of munud ar ôl ar gêm. A Ireland taf yn gallu sgorio un mwy gais i roi nhw ar 40 bwynt. Come up, ball. Come up. A nhw'n gallu ffeindio'r wagle. Am ddiffyn dda gan y pant. Come up. A mae Bale yn llac. A dal yn y ddwylo ysgol lan taf. O, ac am trwad na gan yr U19. On kick osp yn erbyn y pant. Dyma'r U14 nawr. Bale yn bwnsio dal yn y ddwylo. O, ysgol lan taf, a dyma nhw i mynd. U17 nawr. On kick osp. Nawr i ysgol lan taf, a gallu nhw'n torri'n rydd nawr yn gyflym. A dyma'r U2. Yn ei dorri lawr asgell wyth. Ac ar draws y llinell mae o'n mynd, ac mae'n gais arall i y pant. 2 gais nawr i'r pant, ac yn rhy hwyr nawr i ysgol pant. A dyna'r chwiban olaf gyda sgwr tyfynol ar cae 1. Ysgol lan taf 38, ysgol y pant 12. Llongyfarchiadau i ysgol lan taf yn y rhwng derfynol. It's like Wales Island, England Island. I won't. Carry on. Who was the player on this side? It's in England Island. Yeah. No, I'm Martin Johnson. I'm on this side. There we go. Oh. There we go. Helo a chroeso nôl i Cae Pancana yma yng Nghaerdydd. Cae 1 am y rownd gyn derfynol rhwng ysgol Calon Cymru
a ysgol Dyffryn Aman. Gêm enfawr i'r ddwy ochr, ond pwy fydd yn gyrraedd y rownd derfynol, yr cystadleuaeth bechgyn blwyddyn 11. Dyffryn Aman newydd chwarae ar y cae ma. Ciro Gollewin Monmouth 38 i 7 a siarad am Dyffryn Aman. Dyma nhw'n ei ddod. Diolch ar y gyflymder gan yr 11 ac am ddechreuad iddyn nhw. Siosiad llwyddiannus hefyd i gyd fynd ar gais hynny. Dechreuad arbennig gan yr 11 o'r blwyddyn 11. Ac am ddechreuad i Dyffryn Aman, un o ffefrynnau cystadlaethau yma. Bale yn uchel. Roedd ei casglu'n dda gan Ysgol Galon Cymru. Dal i barhau i fynd. Dal i frwydro. Yn erbyn y linell amddiffyn gryf Dyffryn Aman ma. Tackle uchel na gan Dyffryn Aman. A felly mae Galon Cymru yn gallu mynd eto. Ceisio ymosod at gyflymder am y nwefr ifau ar asg y chwyth ma. Ond y Bale wedi bwrw mlaen gan yr 12. Siawns dda. Y siawns arbennig gan Ysgol Galon Cymru ma. A Bale jyst i slipo trwy ei ddwylo. Siawns arbennig na i Ysgol Galon Cymru. A scrum di troi. A kick os bydd Dyffryn Aman. A maen nhw'n cymryd ein gyflym ma. Ond y Bale di bwrw ymlaen. A mae'r Bale nôl yn y ddwylo. Ysgol Galon Cymru. Ac felly, siawns i Galon Cymru nawr i ymosod ar linell amddiffyn Dyffryn Aman. Dwi wedi cael ei profi yn barod. A bydd nhw'n cael ei profi yma. Do, oherwydd mae Galon Cymru yn gael y Bale fel canlyniad o'r scrum ma, a drycha ar yr ediad bwerus rhif 2 ma. Dal i barhau i fynd, maen nhw'n lledeud i'r Bale mas i'r chwyth. Ceisio ddod nôl i'r canol ma, Galon Cymru, a maen nhw'n mynd nôl mas i'r asgell dde gyda'r rhif 7 ma. A Meneddgar pas uchel ond dwylo dda gan yr rhif 2. Am bas arbennig, gyflym i rhif 11. Mae'r rhif 11 yn erbyn rhif 11. Ond yma Ysgol Galon Cymru sy'n croesi llinell yn gyntaf, dwi'n meddwl. A mae'n un gais i Ysgol Galon Cymru. Am gais, am Meneddgar. A wedyn rhediad bwerus na gan yr rhif 11. Am gais ag am gêm agos dyn ni cael am gêm. Ein ddwylo. Siosiad anodd ma. Ond yn byr. Ac felly Dyffryn Aman sy'n dal efo'r mantais ma. 7 i 5. Felly, Ysgol Galon Cymru cicio'r dde chwyth a traed dda gan yr rhif 10 o Dyffryn Aman. A mae'n torri'r dde. Y Bale di cicio gan yr rhif 22 o Dyffryn Aman, ond bydd Galon Cymru yn pigo lan y scrap ma. Ceisio chwilio am y wagle yn y linell amddiffyn Dyffryn Aman. A mae cael ei dal i fyny. Ac ennill y kick-os ma Ysgol Galon Cymru. Leave the ball! Leave the ball! 2-1! Rhifau ar yr asgell chwyth.
O, Jack ar yr un nawr yn camu. Mewn a mas. A dan y pist. Ysgol Calon Cymru. O 7-0 i lawr. I ddod nôl. I fod yn y flaen. 10-7. Felly trosiad syth o dan y pist nawr i Calon Cymru. A trwy'r pist mae'r bêl yn fynd am drosiad lwyddiannus. Calon Cymru nawr yn y blaen. 12-7. Bêl uchel, ond yn y ddwylo o Ysgol Dyffryn Aman. Dyma'r Ifwyth. Ond kick-off bu Calon Cymru. Ma' nhw efo'r momentum nawr. A dyma'r 11. Llawn momentum ar di, mae'n y goch a di. Pwy sydd am pigo lan y bêl ma? Dyma Calon Cymru. Sut i deun i'r bêl. Maen nhw'n mynd nôl i'r asgell chwith gyda'r rhif 4 ma. A yn y ddwylo ar rhif 11. Sgorio'r gais gyntaf i Ysgol Calon Cymru. A dyna fe, chwiban, hanner amser. Gan y ddyfarnwr. Felly hanner amser ma. A cae 1. Ysgol Calon Cymru 12. Ysgol Dyffryn Aman 7. Am gêm, am agos. 2 dîm si fod yn y rownd derfynol. 2 dîm gryf. 2 dîm y bydd yn siomedig i mynd mas o'r cystadleuaeth nawr yn y rownd gêm derfynol, ond yn anffodus dyna'r natur y gystadleuaeth. And final class bechgyn blwyddyn naw in the boys year 9 late final. Ar chwaer 1 competition number 1 Cowbridge Idris Davies. Dyna ei ail hanner i ddechrau a cic Dyffryn Aman y syth yn y ddwylo Calon Cymru. Ac yn barod maen nhw'n edrych i ymosod yn gyflym. Dyn nhw ddim moyn wastraffu unrhyw amser mae'r Calon Cymru. A mae'r bêl yn mynd syth i'r dwylo rhif 2. A dyn ni'n gwybod mae o'n redwr bwerus iawn. Dyma rhif 7, dim opsiwn i'r dde. Rhif yna bron a ffeindio wagle yn y llinell amddiffyn Dyffryn Aman. Dyna ni, rhif 7, Calon Cymru, fod na mynedd garon na. Mae'n mynd yn ôl. Ceisio jyst cadw meddiant ma, a'r bêl wedi mynd yn ôl. Na, nath e gael ei bwrw ymlaen. Cic os meddal i roi i ffwrdd gan Ysgol Calon Cymru. Siawns i Dyffryn Aman i ymosod, ni wedi gweld Dyffryn Aman ymosod am spel. Be gallen nhw'n wneud yma? Siawns nôl yn hanner Ysgol Calon Cymru. I gwybod maen nhw efo ymosodwr pwerus o safon uchel yn ymwedig. Y bachgen ar y bêl ma nawr, rhif 10.
O, yn pas hiac ond i gael ei bwrw ymlaen. Ac mae'n Carden Melin i Ysgol Galan Cymru. Yr rhif 7. A siawns dda nawr. Am Dyffryn Aman. Ceisio sgorio nawr maen nhw efo. Bachgen, mwy. A dyma'r rhif 11. Na sgorio yr unig gais Dyffryn Aman. Mae dal yn mynd. Check up am y bweris yw e. Dyma rhif 10 o pas dda nawr i rhif 9. Maen nhw efo'r rhifau mas ar y dde. Y rhif 8 yn mynd mas i rhif 16 Dyffryn Aman. A dyna fo, gais. Dyn ni efo gêm gyfartal. Unwaith eto, 12 i 12. Trosiad. O, am trosiad lwyddiannus gan Dyffryn Aman. Trosiad y dydd. Am gic. A mae Dyffryn Aman yn y blaen. Allan i fod yn enfawr. Gic arbennig o dda. Dyma ni nawr, rhif 9. Uchel ac yn ddofn. Ond casgliad da gan y rhif 9 o Galan Cymru. Maen nhw angen ymateb yn sydyn. A dyma ni. Y rhif 2 yn cicio fel ar asgell dde. Ond yn colli yr ail gic a'r bêl nôl yn ddwylo Dyffryn Aman. Dyffryn Aman nawr, jyst moyn cadw meddiant. Gadw'r bêl a maen nhw wedi wneud yn dda. O, ac am bas. Ac am rediad gan y rhif 6 angen torri nôl, oes gan ei opsiynau. Ond mas o'r gau mae o'n mynd. Gau wahan i tafliad na'r i Ysgol Galan Cymru. Anaf. Yr asgell. Eilydd i Galan Cymru. Na. Dyma ni bachgen ar y cae na'r i Galan Cymru. Maen nhw'n nôl lan at 7 chwaraewr ar y cae. Felly sgrym nawr i Dyffryn Aman. Yn aros, dwi'n meddwl. I beth sy'n am ddigwydd gyda chwaraewr rhif 11 i Dyffryn Aman. So wedi pigol yn anaf. Mae'n edrych yn iawn. A dyn ni'n parhau na'r gyda sgrym i Dyffryn Aman. Am sgrym dda, am sgrym glan gan Dyffryn Aman. A dyma nhw'n dod gyda rhif 7. Eisiau chwilio am opsiynau nawr. I rhif 10. Ac yn gael y bêl mas yn gyflym i rhif 11. A tiach ar ei mynd. A tiach ar ei gyflymder. Ond am dacl gan y rhif 1. Taflu fe mas o'r cae. Am dacl enfawr. Cadw Calon y Cymoedd yn y gêm. Tafliad glân iawn gan Calon Cymru a dyma nhw'n ymosod. Angen creu rhywbeth mos o hyn i rhif 2. Ddim yn defnyddio chwyth am yn mynd am y cic. A nath e gael ei glipio. A mae'n Carden Melin nawr i rhif 16 o Dyffryn Aman.
moment enfawr yn y gêm. Ond a yw ysgol Calon Cymru gallu manteisio ar hyn. Dyma rhif trwy. Yn cael rhywbeth nawr, mae Calon Cymru angen manteisio o fod yn chwaraewr mwy. Maen nhw efo'r mantais. O, dwi'n meddwl Dacl eb ddefnyddio ei frechiau fyna, ac felly kick-off bi Calon Cymru, a dyma nhw'n ddod unwaith eto. Y rhif 3, maen nhw efo'r rhifau mas ar y dde, mae'n ffeindio rhif 7, a mae'n trwyddo! Mynd mewn i'r gornel! Sgipio'r Dacl, a jaws y llinell, a Calon Cymru efo gais enfawr. A'r hynny'r gais i ddanfon ysgol Calon Cymru i mewn i rownd derfynol o'r gystadleuaeth bechgyn blwyddyn 11. Trosiad llwyddiannus hefyd gan Calon Cymru. Ac felly, mantais o 5 pwynt. 19-14. Dim ond munud sydd ar ôl. Calon Cymru cicio i Dyffryn Aman. Ac yn y ddwylo Dyffryn Aman, nhw sydd efo'r meddiant ma. Sut maen nhw'n gallu wneud, ond kick-gosb i Calon Cymru. Moment enfawr yn y gêm, a Madw cicio y bêl bant o'r gau, a dyna fo ysgol Calon Cymru yn y rownd derfynol o'r gystadleuaeth rygbi saith bob ochr bechgyn blwyddyn 11. Am gêm agos, dwy tîm gryf iawn, gêm corfforol, gêm o safon uchel. Ond yn y diwedd, mae'n ysgol Calon Cymru sydd yn mynd trwyddo i rownd derfynol. Wel, helo a chroeso nôl
i Caeau Pontcanna yma yng Nghaerdydd. Llai 1. Rownd derfynol nawr rhwng Bontfaen ac Idris Davies. A dyma ni, Pontfaen yn syth ar yr ymosodiad. A dyma Dylan Lewis, ler yr asgell chwith. A mae'n mynd trwy'r bostyn ond. A llinell am ddiffyn Idris Davies. Sefyll yn gryf, drych ar gyflymder. I ceisio ddod yn ôl. Ar y bêl, lawr i'r asgell de. I rif 21 Bontfaen, Hugo Thomas. Traws y llinell. Hugo Thomas. Sgoriau gais. I Gaerbridge. Mab Lee Thomas. O Gaerdydd. Ac am ddechreuad i'r Bontfaen yn y rownd derfynol ma. Siosiad aflwyddiannus ac felly. Bontfaen dal yn y blaen. Yn arwain 5-0. O, check ar y bounce. Yn syth i ddwylo Tom Curtis am Bontfaen. Ar y bêl di croesi llinell. Na, mae'n kick-off i Bontfaen. Oscar Madlin, di'r bêl yn ei ddwylo. Ac yn roi'r bêl i lawr dros y llinell gais. Ac am ddechreuad i ysgol Bontfaen. Am ddechreuad i rownd derfynol. Oscar Madlin yn y het goch. Rhoi Bontfaen yn y blaen 10-0. Ond siosiad aflwyddiannus gyda Ellie Fitzgerald. Eli Fitzgerald na. Ar fy chwarae i Ben y Bont. Tîm rif iawn ma Bontfaen. I bechgyn blwyddyn 7 di ennill y plat bechgyn nôl yn 2024. A dwi'n siŵr bod nhw am ennill y plat bechgyn blwyddyn nawr ma nawr yn 2026. Dyna be mae'n edrych fel. A drycha ar y cic a mae'r bwns yn neis i Dylan Lewis. Ond methu gafael ar y bêl. Nôl yn y ddwylo o ysgol Idris Lewis. A bêl di cael ein bwrw ymlaen gan Bontfaen. Pwysau gael ei ryddhau ar linell amddiffyn. Ysgol Idris Lewis nawr. O, sgram gryf gan Bontfaen, a nhw sy'n ennill y bêl. Ond Idris Lewis, a gallu cicio'r bêl mas o'r gau. Mae jyst gael y bêl nôl yn hanner Bontfaen. A tro gyntaf gêm. Bontfaen, ddim moyn cymryd hyn yn gyflym. A nhw moyn arafu. Bêl i lawr. O, ac am gam gan Oscar Madlin. A mae o'n mewn am ei ail gais o'r gêm. Traws y llinell mae o'n mynd. Oscar Madlin. Am hanner mae o'n gael. 2 gais i rif 5 Pontfaen. Ond siosiad aflwyddiannus na gan Eli Fitzgerald. Ac mae sgôr yn aros 15-0 i Bontfaen. You can jump in here, Dill. Because we're going to go the other side. Felly,
Be maen nhw allu wneud yn mynd mewn I hanner amser. A bydd Idris Evans gallu aros yn y gêm. Nhw methu moyn I roi gais arall I ffwrdd cyn hanner amser, ond dyna maen nhw ddod yn ymosod. O, gamrediad bwerus ma. Gan rhif 11, Idris Davies, 21, Idris Davies. A nawr mae'n y ddwylo rhif 4. Mas I rhif 14. A mae efo cyflymder I golli'r dacl a mynd o dan y pist. A mae ysgol Idris Evans nôl yn y gêm, just cyn hanner amser. Trosiad llwyddiannus hefyd. Felly, mantais o dim ond 8.9 I Bontfaen. 15-7 y sgôr. Cic byr yn syth yn y ddwylo. Ysgol Bontfaen. O, symudiad da iawn, ond nath y bêl gael ei bwrw ymlaen. Mae Eli Fitzgerald yn ceisio protestio yn erbyn be mae dyfarnwr wedi dweud yn dal I fod. Kick-off Idris Evans, a dyma nhw'n dod. Rhif 6. I rhif 21, mas nawr I rhif 14, ond y bêl di gael ei bwrw ymlaen. A siawns arall yn mynd I Idris Evans. Ond maen nhw wedi gael y cais just cyn hanner amser. Nôl yn y gêm. Gall hyn mynd unrhyw ffordd. Felly, aros ymlaen. Aros I weld pwy fydd yn ennill y rownd dyfynol yn y cystadleuaeth rygbi saith bobochor bechgyn blwyddyn naw rhwng Bontfaen ac Idris Evans. Gall hyn mynd unrhyw ffordd. A dyma ni te nôl am yr ail hanner y gêm rhwng Bontfaen a Idris Strada yn y rownd y derfynol ma rhwng y bechgyn blwyddyn 11. Bechgyn blwyddyn 9. Cwpan y plat. Ond cic-os meddal I roi ffwrdd na gan Idris Evans. Bontfaen efo siawns dda iawn ar ddechrau'r ail hanner yma. Scrum nawr I Bontfaen. Scrum glân iawn. A dyma Eli Fitzgerald. O! Am gam! Am gam gan Eli Fitzgerald. Dawnsio trwy'r llinell am ddiffyn. O, mae wedi hoffi hynny. O, roedd e'n hoffi hynny. Trwy'r Boston.
Eli Fitzgerald, chwer sy'n wastad yn wisgo ei galon ar y chwys. Ac am gais enfawr iddyn nhw, 22-7. Bydd Idris Evans yn siomedig yn y ffordd maen nhw wedi rhoi gais yn ei ffwrdd. Cic gosb meddal i roi i ffwrdd ar ôl bwrw bel ymlaen. Dyma maen nhw'n mynd eto. I'r rhif 14. Rhif 21. The final Cwpan Bechgyn now will be the U9 Boys Cup Final. Glantaf yn erbyn Newbridge. Dyma ni tesgrym i Bontfaen. O, gan Eli Fitzgerald. A mae Eli Fitzgerald ei ail gais mewn 1 munud. Unwaith eto yn dawnsio. Cam i'ch chwith, cam i'ch dde. O, cic aflwyddiannus, tar ar postyn, ond heb mynd drosodd. 27-7, mae Bontfaen yn arain, a chi'n meddwl na'r di gais hynny, di selio buddugoliaeth Bontfaen. A bydd y gais hynny'n creu a'i hynny selio ei enw fel enillwyr Cwpan y Plat yn y bechgyn blwyddyn naw. Ni Idris Evans, be gallen nhw wneud? Allen nhw ymosod ar y linell amddiffyn Bontfaen. Maen nhw wedi ennill sgrym yma. Eli Fitzgerald, roi y bel i mewn. Eli Fitzgerald, ser yn y gêm o'r belled. Yr rhif 9 i Bontfaen. A dyma rhif 13 yn ceisio dawnsio. Dyma Oscar Madlin yn ffeinio wagle. Aniga ond y bel gael e bwrw ymlaen gan Hugo Thomas. Sgorio'r gais gynta i Bontfaen. Dyma Idris Evans yn ymosod. O, am ddwylo dda. A maen nhw'n mynd am y gic. A mae'r rhif 14 ar ôl y bel ma. A dan y pys mae o'n mynd. A mae hyn yn gais i ysgol Idris Evans. Ond ydy yn rhy hwyr. Trosiad llwyddiannus. 13.9 yn wahan i'r ddwy dîm. A wyr rhy hwyr. Gawn ni weld. Ond bydd Idris Evans angen sgorio eto. Ac sgorio yn eitha gynnar. Syth yn y ddwylo Bontfaen a Hugo Thomas. Mae Oscar Madlin eisiau chwilio am y bylchau. Ond dyma Bontfaen yn ymosod a Hugo Thomas. Mae'n rhedeg lawr yr osgell dde a mae'n cael y gyflymder. Mae o yn jaws y llinell. A nawr, siwr, mae hynny'n selio buddugoliaeth i Bontfaen. Enillwyr y Plat, bechgyn, blwyddyn nawr. Yn y cystadleuaeth, rygbi 7 bob ochr. Trosiad aflwyddiannus gan Eli Fitzgerald. Noah, ask the ref how long's left, mate. 1 munud
sydd ar ôl yn ôl Eli Fitzgerald. Sgrechian at y tîm. A dyma fo Eli Fitzgerald yn dod bant y gau am berfformiad gan y rif naw i Bontfaen. Perfformiad gallu fod yn balch o. Perfformiad gallu fod yn balch amdani. Dyma Idris Evans, Jack ar yr rif 4. Arbennig. Rhediad arbennig. A mae'r 13 o Bontfaen. Gadael. Ar rif 4 trwy a mae Idris Evans. Di gais arall. Bach yn rhy hwyr nawr. A di meddwl, dyna'r gêm. Dyna'r chwiban olaf y dyfarnwr. A mae Bontfaen yn ennill y cystadleuau 7 bob ochr bechgyn blwyddyn nawr. Llongyfarchiadau i Bontfaen. Yn ennill 32-19 yn y rownd derfynol. Peidiwch yn mynd yn rhywle. Da ni efo rownd derfynol arall. Cwpan. Rownd derfynol y cwpan. Bechgyn blwyddyn nawr. Rhwng Newbridge a Ysgol Glantaf. Come on, boys. Come on. Debbie, drop back. Helo a chroeso nôl i Gaeau Pontcana yma yng Nghaerdydd. Tywydd yn braf. Ac yn gosod yr olygfa am i rownd derfynol y cwpan. Bechgyn blwyddyn nawr. Rhwng Ysgol Newbridge ac Ysgol Gyfun Glantaf. Ysgol Glantaf yn y streipiau glas. A Ysgol Newbridge yn y glas dywyll. Chwarae'n beryglus ma Newbridge a mae Bale yn llac. A Bale di gael ei bwrw mlaen. Ysgol Glantaf nawr gyda sgrym ar ei linell gais. Nath Newbridge chwarae'n beryglus. Dyw e heb wedi talu bant. Siawnsau i Glantaf. A mae'r rif 12 yn ffeinio'r wagle. Dim problem o gwbl. Un o'r cais haws bydd yn sgorio yn ei yrfa. Ac am ddechreuad i Ysgol Glantaf. Come on, boys. Yn trosiad aflwyddiannus. Felly mae sgôr yn aros 5-0 i Ysgol Glantaf.
O Bale yn lla wedi ei ollion gan Newbridge am y lan taf. Wrth gwrs maen nhw yn arni hynny'n gyflym. Ac yn ffeinio'r wagle lawr yr asgau chwith. Ac yn sgorio ei ail gais o'r gêm yn sydyn. Am ddechreuad i ysgol lan taf. Safle debyg i gic gynta, ond unwaith eto trosiad a flwyddiannus. Sgôr yn aros 10-0 i ysgol lan taf. Cyg uchel a ddwfn nawr. Ysgol Newbridge yn mynd am y chas, y kick a chas, ac mae'n arbennig o dda. Ac mas o'n unlle, mae Newbridge yn ôl yn y gêm. Y kick a chas. A trosiad llwyddiannus i gyd fynd ar gais. A mae gêm 10-7 i ysgol lan taf. Dim ond mantais o 2 bwynt nawr. Ac unwaith eto, gêm agos iawn dyn ni efo yn y rownd derfynol. O'r cwpan, bechgyn blwyddyn 11. Blwyddyn 9. Ymddiheriadau. Casgliad gwych gan ysgol lan taf. Tackle dda gan Newbridge. Mantais nawr. Pêl di gael ei bwrw ymlaen gan ysgol lan taf. A maen nhw'n mynd nôl am y mantais. Big scrum now, Newbridge, come on! Big scrum now! Come on, boys! Come on, boys! Big scrum, come on! Big scrum, lads! Siamsai Newbridge. Scrum glân. Ond oedd y pas yn anaclus, ond dal efo'r Bale ma Newbridge. Tackle dda gan ysgol lan taf. Y lle mae'r Bale. A mae'r Bale wedi ei ddwyn daglwythiad gan ysgol lan taf. Dyma nhw'n ddod unwaith eto. Sut gall nhw ymateb i gais Newbridge. A maen nhw'n mynd i ymateb gyda gais ei hunan. Rhif 22 ysgol lan taf o dan y pys. Ac am ymateb gan ysgol lan taf. Trosiad llwyddiannus gan y rhif 21. A na mae ysgol lan taf mewn safle gwych. Mantais o 10 pwynt, ond arwain 17-7. Ice cream, soup, some protein shakes and milkshakes. I'm going to blend up a burger later. No one here, Tanra. Oh, what's that question? I can't choose, can I? Come on, boys! Oh my God, blend up. Ac amrediad dda gan Newbridge. Trwy'r gap. Trwy'r bwlch am y llinell am ddiffyn lan taf. Ac unwaith eto'r nynlle. Mae Newbridge yn cael gais arall. Maen nhw'n ffeindio y bwlchau mewn y llinell am ddiffyn lan taf. Dyn ni ddim yn gweld hyn yn aml. A dyna pa mae Newbridge yn y rownd derfynol o'r cwpan ma. Trosiad llwyddiannus. A mae mantais nawr yn ôl i dim ond 3 pwynt.
Dyna, chwiban am hanner amser. A da ni, boys bach, da ni'n cael gêm ar un ddwylo na. 7 munud ar ôl, a gall y gêm ma mynd unrhyw le. Da chi ddim moyn colli. 7 munud ola, y rownd derfynol. Yn y cwpan, bechgyn blwyddyn naw. Come on, boys! Come on! Same again, yes! Same again! Same again! David, watch the centre cross down. Come on, Sam! Just kick off now, Sam! Come on, boys! Da mynd ni nôl am yr hael hanner ma. Newbridge i gicio'r chwyth i'r dde. Syth yn y dwylo o Ysgol Lantaf sydd yn arwain. 17-14 yn y rownd derfynol. Cwpan bechgyn blwyddyn naw. A dyma Ysgol Lantaf i edrych i ddechrau ail hanner fel o'n nhw wedi dechrau hanner gynta. A ba nhw'n llwyddo i wneud hynny. Yr rif un dan y postyn. Ac am ddechreuad i'r ail hanner i Ysgol Lantaf. Yn ymestyn ei mantais. Trosiad llwyddiannus hefyd i mynd gyda hynny. Ac eto, yr mantes yn ôl i 10 pwynt i Ysgol Lantaf. A mae'n sefyll yn gryf nawr yn ei linell amddiffyn. Fel dyn nhw wedi bod yn neud trwy'r dydd, ond a Newbridge yn gwybod sut i ffeindio'r bylchau. Trwy gais yn barod i Newbridge a cic wahanol, ond wedi pigo'n dda gan Newbridge. Ac yn ennill y kick-osp. My man, number 7! Come on, boys! Come on! That's my man, number 7! Good! Dwylo dda gan Newbridge. A mae wedi ffeindio wagle unwaith eto. A fel o'n i'n dweud, mae gêm hon yn gallu mynd unrhyw le. Gais arall. Gais arall i Newbridge. Trosiad llwyddiannus ac unwaith eto. Dim ond 3 pwynt sydd rhwng y ddwy tîm. Gêm ochr i ochr. Gallu mynd unrhyw le. Ond pwy sy'n gallu sefyll y gryfach yn y 5 munud ola. Gic uchel. Lan yn yr awyr. O, mae Glantaf di neidio mas o'r dacl na yn arbennig o dda. A dan nhw'n trwy. Dan y beast. Ac am ymateb. Am ymateb. Gan Ysgol Lantaf. Gais arbennig o dda. A gais enfawr yn y gêm. Fel bod Glantaf di wneud trwy gêm. Mateb yn wych. Dyn nhw ddim yn cael chwaraewr yn rhedeg trwy am ddiffyn yn aml. Tan eithon nhw wynebu Newbridge. Ond i fod yn ddeg, mae ymatebion wedi bod yn gwych iawn. Chwaraewr o safon uchel.
Dyn ni efo'r ddwy tîm. Ac felly, 4 munud agos sy gen ni. Pêl mas o'r gau. Byddwn ni nôl i llinell llan i'r ffordd. All Newbridge ffeindio ffordd yn ôl. Gawn ni weld. Look at that nimble leg. Look at that nimble leg. A maen nhw angen cymryd yn gyflym. Come on, boys, let's go! Let's go! Run it forward, Ryan! Llinell llaneth yn gryf gan Lantaf, ond Mantes i Newbridge. A dyma nhw'n mynd yn gyflym. Go, John! Go, John! Come on, mate! Eisiau chwilio am y bolchen y llinell am ddiffyn. Pas dda. Come on, Aston! Go! A dyma Newbridge. Le mae'n mynd i'r asgell dde. Mae'n mynd ar ei hun. Trwy canol. A dyma'r Bale yn cael ei algylchu. Guys, there's no fullback. There's no sweeper. Get behind. There's no sweeper. Go, go. A nawr, da ni'n gweld y cic a tras unwaith eto. Ond allan y gêm yn wych fyna. Llinell am ddiffyn Ysgol Lantaf. O, edrych ar yr 12 yn dawnsio. A Cami chwyth Cami'r dde. Ond tackle dda. Nôl yn y ddwylo o Ysgol Lantaf. A mae'r Ifin yn ceisio mynd redeg lawr yr asgell dde. A mae o'n mewn. A mynd i cyrraedd y llinell. Wrth gwrs mae o'n gallu. Dan y pys mae o'n mynd. A dwi'n siŵr, dwi'n sicr bod hynny yn selio'r buddugoliaeth i Ysgol Lantaf. Enillwyr y cwpan becyn blwyddyn naw yn y cystadleuaeth. Rygbi 7 bob ochr yr urdd. Trosiad llwyddiannus 38-21 i Ysgol Lantaf. Mantais o 17 bwynt. Ryan, middle field. A dwi'n siŵr bydd hynny'n fe. Dal mynd yn ei ddwy ar ôl. Ysgol Lantaf i ar ddechrau. Syth yn y ddwylo o Newbridge. O, pas ar ddechrau yna. Gan Newbridge. Am ddiffyn gryf da Glantaf, mae Bale yn llac ond dan yn y ddwylo o Newbridge. Methu ffeindio gwagle. A chicos bu Glantaf, a mae wedi chwarae Mantes. A mae nhw wedi chwarae Mantes yn gwych. Redeg y Bale dan y beast. Ac am ffordd i orffen y gêm i Ysgol Lantaf. A trosiad llwyddiannus. Mae dyna chwiban ola. Ysgol Lantaf. Enillwyr y cwpan y rownd dyfynol. Enillwyr y cwpan bechgyn blwyddyn naw. Rygbi 7 bob ochr yr urdd. Llongyfarchiadau Ysgol Lantaf. Ond peidiwch am mynd yn rili. Dyn ni dal efo un mwy gêm ar ôl. Y rownd derfynol, cwpan bechgyn blwyddyn 11 rhwng Ysgol Calon Cymru a Ysgol Gyfun Ystrada.
Yn lo a chroeso I rownd derfynol. Cwpan, bechgyn blwyddyn 11, rygbi 7 bob ochr yr urdd. Rhyng ysgol, Calon Cymru. Yn y coch a ddi. Yn cicio'r ddi chwyth. Yn erbyn ysgol, Gavin Estrada. Yn y gwyrdd. Ysgol Calon Cymru. Di Ciro. Ysgol Dyffryn Aman yn yr rownd gynderfynol. Mae'n ffasiwn dramatig iawn. Ond yn yr rownd derfynol, ni chwarae ysgol Gavin Estrada. Profiad anodd. Prawf anodd, dwi'n siŵr. Ond maen nhw'n chwarae. Rwy'r bel yn y ddwylan dda iawn fyna. I gael y bel mas i'r asgell. Check up am y bweres yw'r rhif ddau. A rhygiad dda, daclwyddiad dda gan ysgol Gavin Estrada. A dyma Rory Daniel gyda'r cyflymder lawr yr asgell chwyth. Ac amddechreuad I ysgol Gavin Estrada. Rory Daniel. Ddefnyddio ei gyflymder yn effeithiol iawn. Am gais daclwyddiad a wedyn y cyflymder o Rory Daniel. Ac am drosiad na am ysgol Gavin Estrada. Am gic. Sir Morris yn y het gwyn. A mynd I ddechrau ni, Mant. O, am gasgliad gan Jayden Duxbury. A mae o'n barhau I fynd. O, Cami yna na'r Jacha ar y bwer. Ar Idian McDowell. 12-0. Ysgol Gavin Estrada am ddechreuad. Llawn redwyr bwerus. Yn ymosod a'i llinell Llanddyffryn. Calon Cymru. 14-0. Ysgol Gavin Estrada. Dwi'n gallu dymuno am ddechreuad gwell na be mae di wedi cael. Mae'r cael 1. Diwrnod braf ma yng Nghaeau Poncana am Nghaerdydd. Gwyntog. O no, am gasgliad na gan yr rhif 7 o Galon y Cymoedd. Ond am dacl. Chachar yn gyflymder y ddwy tîm. O am daclwythiad nawr I Estrada. A Chachar ar y momentum. Bale. Gael ei bwrw ymlaen o gan Estrada. A mae'r Bale nôl yn y ddwylo Calon Cymru. A nhw'n gallu cael siawns I ymosod ar Estrada. Yn gynta, maen nhw angen ennill y sgrym. Yn erbyn y parc pwerus Estrada. O, maen nhw wedi wneud yn dda. O na, kick gosb i'r Estrada. Dyma ni Sir Morris gyda Bale yn ei ddwylo. Dyma Estrada yn mynd o am gam. Gan Rory Daniel, sgorio gais gynta. Ond am ddacl gan Estrada, ond am bas gyflym. Meddwl yn gyflym gan Rory Daniel a mae'r Idian McDowell. Yn redig dan y beast. A mae ysgol Gavin Estrada. $21 I ddim I fyny. Ac am ddechreuad.
Dyma ni, Strade ail ddechrau ni a mae'r cic yn ddyfn. Yn dal yn y ddwylo Galon Cymru. O, a mae Bale di rwygo mas gan Ryan Lanfia. A mae ni mas. O, ni'n meddwl oedd yn mas i'r asgell Josh Jones ar y Bale. Ond y Bale di gael ei bwrw mlaen. Ac felly'r Bale nôl yn y ddwylo o Ysgol Calon Cymru. Mae thiro i ffwrdd gais arall nawr. Yna byddwch chi'n credu bydd hynny'r gêm. Dyma rhif 5 i roi Bale i mewn, sgrym dda gan Calon Cymru. Dyma rhif 9 yn gallu mosod ar Bale. O, cam dda gan Calon Cymru. A maen nhw'n lawr. Maen nhw'n trwy lawr yr asgell chwyth. Yr rhif 1. Ond nhw'n methu creu e. Mae Bale yn aros i mewn y cae. A mae yna gosbi Calon Cymru a maen nhw moyn cymryd yn gyflym. Angen sgorio mas, maen nhw moyn. Nôl yn y gêm. Ac am bas i'r asgell i rhif 7. A mae Calon Cymru efo gais. Nôl yn y gêm. Yn syth. Gynan yr amser. Ond o'n nhw moyn cymryd y trosiad yn gloi. A newydd methu y trosiad. A felly sgôr yn aros a 21-5. Cic uchel a ddyfn gan Calon Cymru. A mae wedi dod bant o llaw Sion Williams. A mae Calon Cymru yn cael tafliad yn uchel lan y cae. A mysodiad enfawr yn y gêm. O, mae Strada yn ennill y tafliad gyda datglwyddiad. Ond mae'r kick-osp cael ei roed i Calon Cymru. Bale di gael ei bwrw ymlaen. Calon Cymru. Moment enfawr yn y gêm. O, symudiad arbennig o dda. Ar ifnar yn bwrw'r Bale ymlaen. A'r Bale nôl yn ddwylo. Ysgol Gavin Estrada. Ac unwaith eto, meddiant da'r tîm yn y gwyrdd. A dyma Rory Daniels yn torri lawr y chwyth. Mae Dio wedi colli tacl gynta, ond nid yr ail. A Calon Cymru nawr yn ennill. Y kick-osp yn cicio fe nôl mas o'r gae. A dyna chwiban am hanner amser. Am hanner llawn weithred. Dwy dîm yn chwarae gyda'i galon ar ei chrys. Ond dyma ni te, hanner amser. Ysgol Estrada yn y flaen. Yn arwain o 21-5.
Put your hands together for our year 9 Boys Player of the Day. Lo a chroeso nôl i CAI 1. CAI Pontcanna yma yng Nghaerdydd am ail hanner y cwpan. Rhwng derfynol, bechgyn blwyddyn 11. Calon Cymru yn treulio. 21-5 yn erbyn Ysgol Gyfun Estrada. Bron. Yn dargleithiad gan Ysgol Gyfun Estrada. Ond y bêl wedi cael ei bwrw ymlaen. Y bêl nôl y meddiant. Ysgol Calon Cymru. Symud y bêl. Ceisio ei chydeini. Ceisio ffeindio bylcha. Llinell am ddiffyn Estrada. A maen nhw'n ennill kick-osp. Tackle uchel. Dyma Calon Cymru barhau i fynd. O, mae wedi ffeindio'r wagle. Yr rhif 4. Diolch ar y gyflymder ond tackle da. Ond am bas. Am bas i'r rhif 2. Dan y postyn. Dan y pys mae o'n mynd. Ac am ddechreuad i'r hanner i Calon Cymru. Mae'r tiosiad yn lwyddiannus. A mae Ysgol Calon Cymru nôl yn y gêm. 21-0 i lawr. Mae'n nawr 21-12. Dyma ni. A ni'n mynd i cael gêm yn yr ail hanner. Gêm agos iawn. Calon Cymru nôl yn y gêm. Gic uchel yn syth yn ddwylo Ysgol Gyfun Estrada. Symud y bêl yn dda, tu fas i'r asgell chwyth. Ysgol Gyfun Estrada jyst ceisio gadw meddiant nawr. Ifan, Gravel Jones, gael ei daclo. Ond nôl ar asgell i Llyon Williams. Yn ddwylo, Osian Adams. A mae Ryan Lanfi yn mynd am gic. Ond wedi pigo gan yr rhif 3 o Calon Cymru. O, mae'n neud yn dda. Ond mae'r bêl di gael ei bwrw ymlaen. A mae kick-osp i Ysgol Gyfun Estrada. Yn safle beryglus. Hir Morris i roi dy bêl i mewn i'r sgrym. A mae'n ennill y sgrym. Ceisio mynd ar asgell ond ceisio mynd rhwng y sgrym. Ond pas dda, pas arbennig i Rory Daniel. A'r trydydd gais i Rory Daniel. Ac am gais enfawr i Estrada, gais sy'n siŵr yn ennill y gêm i'r tîm yn y gwyrdd. Tua 2 munud ar ôl. A tiosiad arbennig o dda gan Hir Morris. 28-12 y sgôr. Ysgol Estrada o Mantais 16 pwynt. A siwr sicr bod nhw di ennill y gêm nawr. Oni bai bod Calon Cymru yn gallu ddod nôl a gynhyrchu rhyw fath o hyd all edrych yma. Yn chwarae'n amyneddgar, ceisio baso tan fod yn y gwagle yn linell am ddiffyn Estrada. Dacl da.
A datglwyddiad na gan Estrada. A mae'n glân yn ôl y dyfarnwr. A mae'n mynd i ddwylo Llyr Morris. A mae'n trwyddo ac yn neidio dod dan y pist. Ac am ffordd i orffen y gêm i Ysgol Gyfun Estrada. Trosiad llwyddiannus na. 35-20 y sgôr nawr. Am berfformiad gan Ysgol Estrada. Am ymateb. Chymo ar ôl Ysgol Calon Cymru sgorio gais ar ddechrau ail hanner. Yn gallu fod yn nerfus. A chwofn yn y dîm, ond na. Nhw ymateb, dy dwy gais. A dwy gais. Dwy gais o'r safon uchel. A dyma Calon Cymru nawr, efo'r meddiant. O, a mae Bale yn llithro o'r dwylo yr rhif un o Calon Cymru. Bale di gael ei bwrw ymlaen. Unwaith eto cic osbica i Ysgol Gyfun Estrada. Yn ddyfn mewn hanner Ysgol Calon Cymru. Cyfle i orffen y gêm mewn steil. A dyma Llyr Morris, sgorio'r gais diwetha, ac am bas. O, ac am cam, a mae'n mynd tu allan i Osian Adams. A dyna fo, Ysgol Estrada yn gorffen y gêm mewn steil. Trosiad llwyddiannus da Kai Evans. A dyna'r gêm. Ysgol Gyfun Estrada. Enillwyr cwpan y bechgyn blwyddyn 11. Rygbi 7 bob ochr yr urdd. Gyda sgôr 42-20. Llongyfarchiadau Ysgol Gyfun Estrada.
Mae'r chwiban coch campaign amdano fel pobl, fel dyfarwyr newydd o dan yr oedran o 18 a fel newly qualified hefyd. So ni'n trial ffocysu ar y newly qualified dyfarnwyr achos ni eisiau fwy dyfarnwyr yn y community game. So os ni'n gallu cael dyfarwyr newydd bydd hwnna'n grêt achos ni'n gallu dod i'r Red Whistle campaign yn hwnna. So bydd yn grêt i cael fel fwy o dyfarnwyr newydd i cael yr exposure really mewn dyfarnu.